Sí. Bueno, pois nada, moi boas tardes a todas e a todos os que estades aquí, os que estades véndonos desde as vosas casas. Hoxe comezamos a segunda xornada de convivir coa ELA, comprender, coidar e acompañar. Neste caso, esta tarde, imos tratar, esta xornada vai estar dividida en dous bloques. No primeiro imos tratar a dimensión psicolóxica da ELA, que será unha sesión impartida por Yolanda Montero e Elena Paniagua, e no segundo bloque, despois dun breve descansiño, falaremos sobre os recursos e os dereitos sociais, que será unha sesión impartida por Araceli Martínez, todas elas traballadoras de Agaela. Esperamos que estas xornadas tamén sexan moi proveitosas para todos vós e nada, sen máis, damos comezo entón ao bloque 3, neste caso, que sería, pois, como dixen antes, a dimensión psicolóxica da ELA. Bueno, así. Bueno, boas tardes, gracias por vir os que estades aquí e gracias por conectarvos os que estades ao outro lado da pantalla. Nós somos Yolanda máis Elena e somos as persoas responsables de ofrecer acompañamento psicolóxico ás persoas afectadas familiares asociadas á entidade ao redor de toda a Comunidade Autónoma de Galicia. Elena ocúpase da zona norte de Galicia, das provincias de... Sí, me encargo de la provincia de A Coruña y Lugo. Entonces, a todos los usuarios de nuestra asociación, al igual que ella se encarga del área más sur de nuestra entidad, nos encargamos de ir a los domicilios o aquí en la sede o en el espacio que a la familia le sea más cómodo, puede ser desde el hospital, su propio domicilio, el domicilio de otra persona, el centro asociativo, todo espacio donde la persona se sienta cómoda para tratar con nosotros ciertos temas que podamos ir trabajando poquito a poco y en donde ellos se sientan acogidos en un espacio de intimidad y tranquilidad, sin el estrés de tener que desplazarse a un sitio, con todos los problemas que a veces eso implica en cuanto a conciliación. Exacto, esto está pensado para ofrecer un servicio a domicilio, porque, bueno, sabemos que estáis moi sobrecargados de citas y de trámites burocráticos, y es una manera, pues, de acercaros este servicio y haceroslo mucho más cómodo y restaros un poquito, pues, una cita más, quitaros una cita, digamos, presencial. Entonces, bueno, antes de nada, deciros que queremos que este sea un espacio en el que, bueno, os sintáis libres de participar en todo momento, queremos que seáis lo más dinámicos posibles, que nos interrumpáis, que nos preguntéis y que al final, a base de compartir las experiencias de cada uno de vosotros, pues también le dais la oportunidad a otros afectados de aprender de vuestras experiencias y que estamos aquí para aprender todos, incluso nosotras, de lo que nos queráis contar. Y de verdad que os animamos a que participéis activamente, ¿vale? Vamos a plantear diferentes dinámicas y sí que nos gustaría que, por favor, intentéis dejar a un lado la vergüenza y que intentéis interactuar, ¿vale? Entonces, nada, el acompañamiento psicológico en la ELA va mucho más allá del diagnóstico. Es decir, nosotras acompañamos desde el diagnóstico y a lo largo de todo el proceso de enfermedad. Es un pilar fundamental en el manejo multidisciplinar de la enfermedad, porque se considera multidisciplinar porque somos diferentes perfiles profesionales que vamos de la mano para ayudaros y tratar de mejorar vuestra calidad de vida. Somos trabajadores sociales, logopedas, terapeutas ocupacionales, psicólogos, médicos. Y nosotros hacemos un poco... somos el profesional que más deriva, porque al final, como tenemos un contacto tan directo con vosotros y tan habitual, pues, conocemos muchas de vuestras necesidades, entonces lo que hacemos es intentar guiaros hacia qué profesional podéis enfocaros para suplir esas necesidades. Y está dirigido al bienestar global de la persona, es decir, no solo atendemos a los afectados, sino que también atendemos al sistema familiar, ¿vale? Que se encargan de los cuidados directamente de la persona afectada y también en algunos casos de el sistema institucional, porque tenemos personas que viven en un ámbito residencial. Entonces nosotros también nos encargamos de guiar a los profesionales que acompañan diariamente a estas personas, que a veces desconocen muchos de los factores que influyen en esta enfermedad y, bueno, necesitan esa guía más especializada. Entonces, aunque suena así un poco simplista, El psicólogo en general, y en este caso de la ELA, no evita el sufrimiento, no trata de evitar el sufrimiento, ¿vale? Porque la tristeza, el miedo, la ira son respuestas naturales ante una enfermedad que es de tanta complejidad. Entonces, nuestra función más bien es prestaros herramientas para tratar de manejar estas emociones y preservar vuestra calidad de vida y acompañaros a lo largo de todo el camino. Y aquí, a ver si me emociono, porque bueno, queremos dejaros presente, tanto Elena como yo, que la ELA, si la consideramos como un naufragio, el psicólogo, aunque no puede evitar la tormenta que supone el diagnóstico, sí que queremos ayudaros a construir un bote salvavidas que nos ayude, que os ayude a remar y a navegar juntos, pues para evitar que vayáis a la deriva, ¿vale? Vale, y ahora entrando ya más un poquito en materia, queremos explicaros un poquito realmente cuál es nuestra función, ¿no? No tanto a nivel general, porque queremos entrar un poquito más en materia de que podáis conocer, pues oye, realmente cómo me podría beneficiar yo como familiar o como cuidador o como el propio afectado, ¿no? De nuestros servicios, porque en muchísimas ocasiones nos encontramos que por puro desconocimiento creemos no necesitar un psicólogo, cuando todos perfectamente podríamos necesitar un psicólogo en algún momento de nuestras vidas, da igual nuestras circunstancias, da igual si estamos ante un diagnóstico o no, simplemente en diversos momentos puntuales y difíciles de nuestra propia vida nos puede costar un poquito tener herramientas, porque por desgracia nadie tiene un manual de instrucciones de cómo hacer frente a ciertas situaciones y aunque nos encantaría poder tener pues una solución, nosotros tampoco tenemos la solución clara, pero sí ciertas herramientas y pautas que os podemos facilitar para poder mejorar en esa situación que estáis haciendo frente. Entonces, nosotros hemos querido dividir aquí nuestra labor en 6 bloques. El primero de ellos es el soporte emocional y el acompañamiento en el duelo. El duelo entendido en este sentido como el proceso en el que recibimos un diagnóstico muy difícil y se da como una situación en la que vamos a ir teniendo ciertas pérdidas de cómo era nuestra vida hasta ese momento. Entonces, esos son pequeños duelos que también les queremos llamar de esa forma para no quitarles importancia, ¿no? Porque habrá muchas personas que sí lo viven claramente como un duelo. Entonces, nos gusta llamarlo por su propio nombre sin miedo ninguno, ¿no? Normalizando las situaciones al máximo. Entonces, entendiendo que muchas veces las pérdidas sucesivas, por pequeñas que puedan ser para otros, para nosotros sí pueden ser algo especialmente duro. Luego, en segundo lugar, queríamos hablar sobre el manejo de la ansiedad y la incertidumbre, que claramente una enfermedad tan complicada y tan desconocida para el público general como es esta, es muy difícil entender qué nos va a pasar, cómo nos va a pasar, cuándo nos va a pasar y de qué manera, porque cada caso es totalmente distinto, siempre lo decimos, que no podemos decir va a suceder esto en este momento, porque no lo sabemos. Entonces preferimos daros ciertas herramientas de regulación emocional para hacer frente a todo lo que vaya a ir implicando, encontrando puntos de estabilidad ante una incertidumbre y un proceso que va a ser totalmente cambiante. Luego, en el tercer punto, la tercera área, es la adaptación a los cambios y a las pérdidas que provoca la propia enfermedad. Entonces, aquí, aunque muchas veces pensemos que la adaptación a los cambios es más trabajo de fisioterapia o de terapia ocupacional o incluso de logopedia, también intervenimos nosotros, porque somos precisamente quienes muchas veces damos un poquito la voz de alarma, ¿no? De que estaría bien avisar, pues, a alguno de nuestros especialistas para que os pueda ayudar y también para hacer frente a esa reorganización en cuanto a citas, cambios en nuestro domicilio. Entonces, muchas veces podemos ser esa ayuda que os diga, oye, pues mira, podemos contactar a tal persona para que empiece a darte apoyo, ¿no? Y no tengas que estar esperando siempre a que los cambios se vayan dando de forma más brusca y entonces cuando nos vemos un poco más sobrepasados pedir ayuda, sino que podemos adelantarnos y empezar a hacerlo cuanto antes. Luego, en la cuarta área, nos orientamos más bien a mejorar la comunicación y facilitar la toma de decisiones en la propia familia, que muchas veces es acompañar conversaciones difíciles, no tanto iniciando el tema de ciertas conversaciones, que no somos nosotros quienes tenemos ahí el poder de decisión, ¿no?, de cuándo hablar ciertos temas, sino muchas veces pues facilitando un poco las preguntas con cada uno de los familiares, tanto por separado como en conjunto, para trabajar ciertos temas que muchas veces se nos hacen especialmente difíciles y nosotros con toda la máxima amabilidad posible y con mucha sensibilidad y mucha paciencia, pues queremos ir facilitando, ¿no? Entonces, ayudando a clarificar las prioridades de cada persona, los miedos que muchas veces surgen y favoreciendo diálogos que a priori no siempre son fáciles de tomar, ¿no? Entonces, en cuanto al quinto punto, que viene a ser un poquito en relación al anterior, es la intervención y el soporte familiar, que aquí precisamente queremos mostrar siempre nuestro apoyo, no tanto al afectado de forma exclusiva, sino también a toda la familia, a todos los cuidadores, a todas las personas que forman parte del entorno de la persona explicándoles que el impacto de la enfermedad en sí, del diagnóstico, no es solo la persona, sino la dinámica familiar. Entonces, nosotros nos gusta también mostrar nuestro apoyo a todos ellos, para que el propio cuidado de la persona no tenga que recaer únicamente en su familia, sin herramientas ningunas de cómo hacerle frente, ¿no? Sino que sepan que tenemos herramientas y que podemos facilitarlas. Y por último, pues como no podría ser menos, el acompañamiento muchas veces ante el final de la vida, proporcionando un espacio totalmente seguro, cálido y muy humano, en donde respetemos todas las decisiones de la persona de forma muy consciente, muy calmada y de la manera más digna posible. Entonces, cada una de estas áreas se complementa, como podréis ver, con las demás, todas están intrínsecamente relacionadas entre sí y lo que hacen es que podamos dar una atención integral, muy sensible y muy cariñosa con todas las familias, entendiendo que debemos adaptarnos a las necesidades de cada una de las personas, pues nunca hay dos casos iguales. Entonces, en cuanto a los aspectos, ahora sí, más comunes que solemos ver habitualmente en las propias familias y en los pacientes, podríamos decir que la problemática más habitual que solemos ver mi compañera y yo se suele articular más en torno a la comunicación que más en otras cuestiones a veces más aisladas, sino que la comunicación, como entendemos nosotras, es el eje articular que sostiene cualquier relación de cuidado en una familia, o sea, en una familia de una pareja o en una familia con niños, en familias más extensas o con diversas problemáticas. Entonces, siempre queremos atender a todas las necesidades que puedan surgir, de manera que todas las personas que forman parte de la red de un afectado puedan entender que sus necesidades y sus emociones deben ser tratadas, también explicando cuándo poner límites, ¿no? Que muchas veces también nos cuesta a todos en general, pero es exactamente igual de necesario que expresar, pues, precisamente nuestras necesidades. Y eso determinará la calidad de los vínculos entre un cuidador y una familia, entendiendo que la calidad del vínculo va intrínsecamente relacionado con el bienestar de las personas. Y muchas veces también hay que explicar y repetirnos a nosotros mismos que las dificultades no siempre provienen de la falta de afecto a nuestra pareja, a nuestro hijo, sino muchas veces vienen más bien los problemas de la mano de los malentendidos, de los silencios incómodos, de no saber comunicar a veces lo que queremos decir. De ahí a veces surgen las discusiones, los gritos, los silencios. Entonces, muchas veces estos mensajes confusos nos generan frustración y culpa y debemos entender que es totalmente normal, que nadie nos ha enseñado cómo comunicar a veces lo que nos da miedo y que es totalmente válido. Entonces, también entender que aquí hay mensajes muy emocionales a lo largo del día porque estamos ante un proceso especialmente difícil y aprender a lidiar con ello es lo principal que nosotros consideramos para que no lleguemos a un proceso que le llamamos la fatiga por compasión, que es cuando precisamente sentimos demasiado y no sabemos cómo expresarlo, entonces a veces nos vemos sobrepasados y explotamos y es cuando hay conflictos. O el punto contrario, que es cuando tenemos tanto miedo a expresar nuestras emociones que entramos en un estado de retraimiento donde parece que sentimos muy poco o que realmente como que no nos afecta la situación simplemente porque no sabemos expresarlo, ¿no? Y podemos caer un poco en dar la sensación de que somos fríos cuando no es el caso para nada. Entonces, siempre insistimos en que lo importante es practicar una comunicación regulada, donde todas las personas puedan acercarse emocionalmente, en la propia familia, con otros profesionales, incluso sanitarios, en los que la familia acuda, explicándoles que a veces también sabemos que debemos alejarnos un poquito para tomar distancia, reflexionar con calma a nivel individual y a partir de ahí poder expresar nuestras necesidades y nuestros miedos. Entonces, la buena noticia que queremos dar nosotras es que la comunicación es algo aprendido, que todos podemos mejorarlo con práctica, una y otra vez en cualquier punto de nuestra vida, y da igual si estamos ante un diagnóstico del tipo que sea, todos debemos mejorar en nuestra comunicación con los otros, y precisamente porque la comunicación es lo que mejora el entendimiento mutuo y alivia el estrés percibido que vivimos ante ciertas situaciones, ¿no? Vale, en cuanto al proceso de acompañamiento emocional en el duelo asociado a la ELA, como decía al principio, para mí y para mi compañera implica siempre comprender que el sufrimiento no surge únicamente ante las pérdidas físicas que uno puede llegar a vivir, sino desde el momento mismo en el que vivimos un diagnóstico. Cuando la persona y el propio entorno comenzamos a elaborar un duelo, entre comillas, anticipado, como decía antes, por la vida que nos cambia de forma abrupta, porque muchas veces esto choca con nuestros sueños, con nuestras expectativas, con nuestros planes a corto, medio y largo plazo. Entonces, pensamos que este duelo posdiagnóstico debe ser siempre tratado como una pérdida progresiva de ciertas capacidades funcionales y que es totalmente válido y totalmente normal sentir frustración, sentir miedo, incertidumbre, sentirnos especialmente solos y vulnerables, como si nadie realmente estuviese viviendo nuestra misma situación, cuando para nada es así. Y son emociones totalmente normales y lícitas ante estas situaciones. Por lo que nosotros queremos ayudaros a que estas limitaciones que vamos a ir viviendo nos ayuden, en cierto sentido, a plasmar sobre la mesa cómo podemos reconfigurar nuestra rutina, cómo no perder para nada nuestra autonomía, seguir generándonos expectativas, ilusión. Entonces, aquí también lo que solemos ver mucho es que se producen muchos cambios en los roles familiares, donde quien antes era nuestra pareja, nuestro hijo, nuestra madre, nuestro padre, pues muchas veces se convierte en nuestro cuidador o, en el caso contrario, en la persona dependiente. Y esto a veces pues genera ciertas tensiones, sentimientos de frustración, de culpa también, que es muy habitual sentirlo, ¿no? E incluso nos sentimos desorientados sentimos a veces incluso resentimiento, ¿no? De por qué me toca a mí cuando realmente no es mi papel, por así decirlo, ¿no? En la familia. Y todos estos sentimientos, siempre lo decimos, es totalmente natural, son muy lícitos y deben ser atendidos con la máxima delicadeza posible. Entonces, como decía antes, todo esto tiene mucho que ver con el miedo a perder nuestro futuro proyectado, pero siempre insistimos en que no tiene por qué perderse ese futuro, podemos adaptarnos y muchas veces, aunque nuestros sueños en cierto sentido se ven un poco interrumpidos por todo esto que no esperábamos, desde luego, pues muchas veces debemos ser conscientes de que esto no es una debilidad, es normal sentir miedo, todos lo sentimos y más ante una situación tan dura, ¿no? Entonces, lo que queremos hacer es validar todas estas emociones una y otra vez hasta convertirlo en una herramienta terapéutica para nuestro día a día y que nos podamos repetir constantemente el mensaje de que es comprensible sentirnos así, que es totalmente lícito, que vamos a estar aquí con vosotros siempre para que no os sintáis solos, que al final es nuestra principal idea siempre, ¿no? Haceros sentiros comprendidos y que toda esta tristeza, toda esta rabia, todo este miedo y la culpa sean válidos y que podáis expresarlos sin ser juzgados jamás. Entonces, bueno, voy a dar paso a mi compañera para que siga contándoos. Bueno, ahora entraría o manexo da incertidumbre. Vou empezar a falar en gallego porque me sinto un pouco máis cómoda, vale? Entonces, bueno, sería o manexo da incertidumbre e a sintomatoloxía ansioso-depresiva. Vale, a sintomatoloxía ansiosa ou depresiva é a máis común nestas situaciones, a que se suele dar máis habitualmente. Entón, que facemos nós? Psicoeducamos ás persoas, é dicir, enseñamos a detectar ás persoas esta sintomatoloxía, de modo que lle den un nome e poidan manexala. Manexala como? Da nosa man, mediante ferramentas que vos vamos a ir facilitando. Cales son estas ferramentas? Moitas. Entre elas, pois, algunhas tan simples como as técnicas de relaxación. Vale? Entón, a sintomatoloxía ansiosa máis común, que seguro que moitos sentistes nestes momentos, pois palpitacións, noto que me vai Perdón co micro, sinto hasta casa, palpitacións, noto que me vai o corazón moi rápido, ou presión no peito, non sei se vos pasou que notades así como máis presión aquí no peito, isto é ansiedad, vale? Tensión muscular, nótome moitísimo máis tenso, máis tensa, molestias dixestivas, os alimentos non me sentan ben, vale? Temblores, que non só os percibo eu, percibe a outra persona, o meu cuidador, as persoas que me rodean tamén perciben como que estou máis tembloroso ou temblorosa. Sudoración, eses sudores fríos incómodos, non? De cando estamos nerviosos ou nerviosas. Esos serían como síntomas máis físicos. Síntomas mentais relacionados coa ansiedade, pois pensamentos catastrofistas. Por exemplo, que pensamento catastrofista vos ven así que pode aparecer? Araceli, axúdame. Pois non merece a pena. Esto non merece a pena, ou non vou ser capaz. Eso non deixa de ser un pensamento catastrofista, vale? Que está asociado con esa sintomatoloxía ansiosa. Rumiación Estou continuamente pensando en cousas negativas, entro en bucle, vale? Dificultades de concentración, pois ao mellor estou falando cunha persona e perdo o fío da conversación porque non estou prestando atención á conversación porque non son capaz de concentrarme. Irritabilidade, todo me senta mal. De repente aquelas cousas que non me molestaban tanto empézanme a molestar máis, vale? Como achacamos? Pois algunhas ferramentas son o que decía antes, simplemente técnicas de relaxación xa nos farían salir dese bucle de negatividade, vale? E desa tensión e nos axudarían a entrar nun estado de relaxación, de tranquilidade, de paz, vale? Esto practícase. No caso da sintomatoloxía depresiva, perda de interese, pois de repente aquelas actividades que me interesaban moito deixan de interesarme tanto. Falta de enerxía, estou moi cansado, moi cansada, Sinto que me falta, non, a energía, que a veces é enfermidade, pero moitas veces é simplemente que estou experimentando pois, un episodio depresivo. Cambios no apetito, de repente como moito menos, ou como moitísimo máis, devoro, o sea, non me chega a comida. E claro, isto leva moitas veces a unha perda abrupta de peso. Estou falando tamén dos coidadores, vale? Isto sínteno tanto afectados como coidadores. Ou, eso, perdo abruptamente peso ou aumento moito de peso, vale? En canto á sintomatoloxía máis mental, llanto fácil, calquera cousa me fai chorar. Cousas que antes non me farían chorar, pois agora sí que me levan a ese llanto. Sentimentos de inutilidade, pois de repente síntome unha persona un pouco inútil, non? Como que parece que sinto que non sirvo, vale? Esto non deixan de ser pensamentos desadaptativos, que se poden cambiar, que hai técnicas para modificalos, vale? Tristeza profunda, pois arrastro a tristeza todos os días, é como que todos os días estou nese estado de tristeza, de como esa melancolía, como non teño ganas, vale? E dificultades para pensar, o que decíamos antes, non me concentro, non son capaz de reflexionar algo e estar tranquilamente reflexionando sobre eso. Esto como se aborda? Pois con outras ferramentas, como por exemplo a reestruturación cognitiva, que sería que vos axudamos a intercambiar eses pensamentos negativos por outros máis adaptativos, máis positivos, vale? Eso cámbiase, eso é aprendizaxe, é como todo, vale? Pois, por exemplo, técnicas de activación conductual, pois ensinámosvos a implantar microtareas que ides implementando no voso día a día e vos fan activarvos e vos fan que a dinámica do día a día sea máis levadeira, vale? Por exemplo, unha que é moi, moi, moi sinxela, que a podemos facer todos, que non nos leva nada, se estamos nun momento no que estamos con moitísima tensión, que estamos desbordados emocionalmente, parámonos, vale? Tranquilizámonos e decimos, vale, un minuto para o corpo, un minuto para a mente, un minuto para a alma. E isto é, un minuto para o corpo, paro. E durante un minuto, pois, préstolle atención ao meu corpo e realizo estiramentos, movimentos rotativos de extremidades, e un pouco para desconectar, vale? De modo que o meu corpo empeza a relaxarse. Un minuto para a mente, pois concéntrome na miña respiración, vale? E estou simplemente pensando neso, de modo que a miña mente se desconecta. E un minuto para a alma, pois penso en algo que a mí me suscita tranquilidade, o que sea, calquera cousa. A veces é, pois, pensar no mar, porque me gusta moito, pois, escoitar as ondas do mar. Outras veces, pois, pensar en que estou nunha montaña en soidade, disfrutando da natureza. Calquer cousa, durante un minuto. Mirade, 3 minutos. Simplemente este exercicio que se pode implementar en calquer lado, xa nos fai desconectar dese bucle negativo. Vale? E podémolo implantar en diferentes momentos do día. Outras técnicas. Aquí hai unha que é un pouco máis longa, que non nos vamos a meter de momento nela, se nos dá tempo final sí, pero que o mellor se nos fai isto moi extenso, que é a relaxación progresiva de Jacobson, vale? Que eso é tamén volo ensinamos nas sesións de psicoloxía. Si dá tempo, ao final de todo, pois farémola. Pero unha que tamén é moi sinxela é a respiración guiada, é dicir, é que é 4, 7, 8. Eu, durante 4 segundos, non minutos, antes dicíamos minutos, 4 segundos, collo aire, 4 segundos, reteño ese aire durante 7 segundos e despois expulso ese aire lentamente durante 8 segundos. Esto repito 3, 4 veces, xa me fai entrar en calma, xa me desconectou desa sensación, vale, de ansiedade extrema que me leva moitas veces a un desborde emocional. Eso es lo que nos dicen eso de intermedia, los marines, que se duermen haciendo eso. Pois non o escoitei, pero seguramente teñas toda a razón e sí. Vale, son técnicas que se emplean moito, porque son moi sinxelas e as podes implementar en calquer momento do día. Eu podo estar na cola do supermercado e de repente notar esa ansiedade, porque me estou acordando de non sei que, porque discutín ca persoa cuidadora ou ca persoa afectada e entonces estou aí, ou non chego a tempo, que vos pasa moito, que mellor deixades a persoa afectada na casa, estades preocupados porque mira que se me pasa de hora, a ver si me vai necesitar. Calma, pois estas estrategias podémolas implementar aí. Porque son moi sinxeliñas, nadie se dá conta. A caixeira non se vai dar conta de que o facemos, vale? E ao final son estrategias que nos sirven a nós para levar mellor o noso día a día, vale? A ver, son moi sinxeliñas, vale? Facemos outras cosas máis complexas, pero para que entendades así aquí, vale? Vale, y ahora uno de los puntos principales también queríamos tratar es que una de nuestras principales funciones que más desarrollamos en el día a día con familias es afrontar que la enfermedad, en este caso la ELA, implica aceptar, por desgracia, por muy difícil que a veces nos pueda parecer a priori, que no siempre vamos a poder controlar lo que sucede y que muchas veces la enfermedad avanza a un ritmo que no siempre podemos controlar y que muchas veces nos desestabiliza, ¿no? Pero lo que sí podemos hacer siempre, sea en esta enfermedad o en muchas otras, es cambiar cómo interpretamos los hechos y cómo respondemos ante ellos. Entonces, bajo nuestra experiencia habitual, sabemos que si enfrentamos esta realidad con perspectiva, podremos llegar a minimizar un poquito la sobrecarga emocional que conlleva. No significa que no vaya a haber sufrimiento, siempre lo decimos que es, por desgracia, algo que no podemos evitaros, ¿no? Pero sí podemos aliviarlo en la medida de lo posible y en muchísimos casos es un montón, porque muchas veces hacer frente a algo en compañía, con alguien que nos explique lo que nos está pasando, cómo hacer frente a los síntomas, cómo trabajar, pues todo lo que se ya se ha descrito, ¿no? En cuanto a las rumiaciones, las palpitaciones, los temblores, todos esos miedos que expresa nuestro propio cuerpo ante una situación tan dura, pues es lo que nos va a ayudar a que podamos minimizar un poquito toda la sobrecarga que implica. Entonces, una de las técnicas principales que utilizamos para lograr esto es mediante el reencuadre. El reencuadre es una técnica típica de la terapia cognitivo-conductual, que es una de las más habituales dentro de la psicología, y que consiste en modificar la interpretación que hacemos de los hechos, que es un poquito lo que os comentaba antes mi compañera, de cambiar la perspectiva, la forma en la que vemos una situación, que no implica nunca negar la realidad de la propia situación, que siempre lo decimos, lo que hay que hacer es alterar el significado que le damos, el peso emocional. Entonces, un ejemplo de pensamiento automático que nos surge constantemente ante esta enfermedad es que no podemos más, sea como cuidadores o sea como afectados. Pensamos constantemente que esto es insoportable, que qué horrible lo que me está pasando, y desde luego lo es, nosotros nunca vamos a negar nada que vosotros nos vayáis a transmitir, pero un reencuadre que siempre queremos decirlo es que lo estáis haciendo lo mejor posible, que estáis en una etapa muy difícil, pero dentro del propio proceso que implica desde el diagnóstico ya ha habido muchas etapas difíciles, entonces cada paso que vais dando implica superar un montón de pasos previamente, ¿no? Entonces siempre insistimos en que cuando sintamos que uno de estos pasos dentro del proceso nos está sobrepasando en esta montaña que muchas veces vemos que es este proceso, es que en algún tramo de esta montaña donde sentimos que no podemos más, que nos sentimos sobrepasados, hay que pedir ayuda. Y pedir ayuda puede ser a un familiar, a un amigo, a un vecino, a un profesional de nuestra entidad o de cualquier otra, del propio sistema público de salud. Siempre va a haber una persona dispuesta a ayudarnos. Entonces, mientras hacemos frente a todos estos cambios y a todo este proceso, también podemos, como os decíamos, cambiar este lenguaje interno con el que nos hablamos, que eso, de verdad, siempre insistimos en ello, pero tiene efectos directos en nuestro estado anímico y en nuestro propio cuerpo, porque al final el reencuadre del peso emocional que le damos a algo es lo que hará que podamos reducir esta activación fisiológica, ¿no?, de la ansiedad y nos ayudará a mantener las esperanzas. Entonces, como cuando muchas veces nos transmitís que no estamos haciendo nada bien, que la persona cada vez se siente peor a nivel anímico, que cada vez tiene menos ganas de ir de casa o menos ganas de hacer cosas, lo que queremos es que intentéis verlo desde otro punto de vista, desde otro ángulo, intentando ver que cada día puede tener muchísimas cosas buenas y que cualquier pequeño logro del día a día merece ser celebrado, merecemos disfrutarlo, ¿no? Y recordar siempre que tanto la persona como la familia lo está haciendo lo mejor posible, dando lo mejor de sí. Y esto es algo que no nos lo estamos inventando mi compañera y yo, sino que la propia psicología positiva nos explica constantemente que enfocarnos en otro punto de vista es lo que cambia el significado de las cosas. Y en el caso, por ejemplo, de los cuidadores, sí que está muy estudiado que el reencuadre reduce propiamente la ansiedad y el estrés, lo que mejora la calidad de vida de las personas. Entonces, otro ejemplo más sencillo de reencuadre es cuando sentimos culpa por sentir angustia, sea como cuidadores pensando, jolín, si yo no soy la persona que está sufriendo propiamente esto, ¿por qué me siento tan mal? ¿No? Cuando realmente esta otra persona es la que peor lo está pasando de los dos, que es un sentimiento muy habitual que tenemos en mente, ¿no? Entonces debemos recordar una cosa, que es que tú también lo estás sufriendo y que precisamente te enfrentas a la impotencia de no puedo ayudarle en la medida de lo que me gustaría, ¿no? Entonces muchas veces queremos reformularlo con ciertas expectativas un poquito más realistas, haciéndonos entender que nadie puede hacerlo todo perfecto, que no se pueden lograr cosas las 24 horas del día y que de verdad os estáis esforzando al máximo en que vuestra persona que está a vuestro lado esté lo mejor posible, dándole los mejores cuidados que hay. Entonces, Es necesario que en ese punto en el que os sentís tan mal y tan culpables a veces, entendáis que el descanso que también necesitáis vosotros debéis llevarlo a cabo. Entonces, muchas veces os decimos, tú también necesitas descansar, no solo es la persona que esté cómoda con las mayores facilidades en el propio domicilio, ¿no?, con todas las adaptaciones, sino que tú también necesitas un descanso y unos cuidados que nunca deben ser descuidados, porque para cuidar a una persona también necesitas cuidarte a ti mismo. Esto es un hecho irrefutable, ¿no? E que vemos moito nos coidadores que vos esforzades moito por parecer fuertes. É dicir, estes síntomas non son signo de unha debilidade, es que ao final son sentimentos ou sintomatoloxía que é natural ante unha situación dun estrés abrumador. Ao final, enfrentádesvos a unha situación moi descoñecida e moi estresante. Sempre o decimos nas sesións de psicoloxía, que sodes uns superviventes todos e ao final estades continuamente loitando por esa supervivencia e aprendendo a base de ensaio e error. Porque quen che ensinou a sobrelevar esta situación? Nadie. O sea, apréndese no día a día. E se algo ten esta enfermidade é que, bueno, conleva moitos cambios. Entonces, ao final, cando estás aprendendo unha cousa, me parece que a dominas, tes que enfrentarte a unha nova. Entonces, ao final, pois bueno, o que se faga está ben feito, porque se fai desde a mellor das intencións, desde o cuidado, desde o amor, e o que queredes é facelo o mellor posible. Entonces, bueno, vamos a baixar o nivel de exigencia e vamos a intentar, pois, tratarnos mellor a nós mesmos e pensar que hai que tamén coidarnos os coidadores, sobre todo, coidarnos un pouquiño nós e pensar que hai que tratarnos con máis cariño hacia nós, vale? Porque é unha tarefa moi complicada, é de 24 horas, é día tras día. Sí, efectivamente, no machacarnos tanto, ¿no?, con no estar pudiendo hacer lo suficiente, porque efectivamente sí estamos haciendo todo lo que está en nuestra mano y en, vamos, el 99,9% de los casos no hay ninguna persona que no se esté esforzando al máximo en darle los mejores cuidados a la persona que tiene a su lado. Igual que desde siempre, ¿no?, intentamos cuidar al máximo a nuestra pareja, a nuestros hijos, a nuestros padres, pues precisamente cuando se enfrentan estas personas a una situación tan dura, queremos triplicar todavía más nuestros cuidados y a veces sentimos como que, ay, es que no puedo hacer más, pero es que literalmente es cambiar el pensamiento, es que ya estás dando el 100% de ti y no puedes dar más, ¿no? Entonces, bueno, pasando un poquito al siguiente punto que queríamos tratar, es cómo enfrentarnos a cuando vamos perdiendo un poquito nuestra autonomía. Entonces, muchas veces aquí nosotros lo que vemos es que muchas de las personas que se enfrentan a este diagnóstico vemos que claramente es uno de los duelos más profundos en cuanto a sentir que perdemos cierta autonomía, que la autonomía la ligamos muchas veces a nuestra propia identidad. Yo soy esto con estas capacidades y estas habilidades. Pero lo que debemos entender es que nuestra identidad no cambia, aunque cambie nuestro físico, aunque cambie nuestra forma de expresar nuestras emociones. Entonces, autonomía no significa únicamente caminar o hablar, que esto lo repetimos constantemente, porque al final, aunque cambie la forma en la que podamos expresar, pues, nuestras decisiones y las cosas que queremos llevar a cabo, siempre podremos seguir decidiendo qué decisiones tomar, ¿no? Y debemos, de hecho, implicarnos en poder tomar todas las decisiones que queremos, ser participativos, que no sea nuestra familia la que decida por nosotros, que nadie nos infantilice ni nos quite la voz y el poder de decisión, ¿no? Que podamos seguir relacionándonos con nuestros amigos, con otros familiares, que podamos expresar nuestros deseos, ¿no? De qué queremos hacer y en qué momento y de qué forma, para que precisamente en ninguno de los casos perdamos nuestro lugar valioso en el mundo, como decimos nosotros, ¿no? Que tu espacio sigue siendo este y aunque el cuerpo pueda cambiar, siguen existiendo formas de preservar esa autonomía. Gracias a Dios, en el punto en el que estamos de la sociedad, ¿no? Precisamente hay muchísimas tecnologías que hace muchísimos años no había nada, de hecho, en comparación. Entonces, hoy en día tenemos un montón de adaptaciones para todo tipo de dificultades que nos puedan surgir. Y precisamente, pues, por ejemplo, adaptarnos a utilizar una silla de ruedas para poder mantener una vida activa puede ser un proceso muy duro y al que todos de primeras nos vamos a querer negar porque no nos gusta la idea, ¿no? Pero precisamente nos va a facilitar el que podamos llegar a tener una vida totalmente activa o el usar dispositivos de comunicación alternativa, que ante todo podemos sentir mucho rechazo, igual que lo podríamos sentir nosotras, ¿no? Pero precisamente están ahí para facilitarnos la vida, no son ningún problema, no son algo de lo que debamos tener como un rechazo, un odio o negarnos, porque es todo lo contrario, nos va a facilitar nuestras experiencias vitales, ¿no? Entonces, con ellos podremos reorganizar nuestra rutina diaria y para todo ello podremos seguir apoyándonos de nuestra familia, de nuestros amigos, que también nos ayudarán a cómo aprender a manejar este tipo de dispositivos. Y eso, lo que decimos siempre, ¿no? Va a permitir que la persona continúe siendo la protagonista de su propia historia, para que no quede invisibilizada y arrinconada en un lado de la familia sin poder comunicarse, ¿no? Entonces, siempre insistimos que preservar la autonomía es aprender a vivir desde nuevas posibilidades. Sí, pero... ¿Cómo afrontarías, cuidador, que el afectado que tiene un hobby 100% manual, por ejemplo, tocar un instrumento, deje de poder hacerlo? Cuando es su mayor pasión. ¿Cómo la atacarías? ¿Cómo atacarías? Bueno, atacar en el Sí. ¿Cómo afrontarías a que esa persona se sienta completamente destrozada cuando escucha una melodía que tocaba cuando tenía 10 años? A ver, desde luego es muy difícil, porque ya incluso la carga emocional que tiene para nosotros escuchar cómo antes podíamos llegar a desarrollar una actividad como esa, ¿no? Y vernos a veces en grabaciones y demás, tiene un peso muy fuerte para nosotros, ¿no? Entonces, primero trabajar todas las emociones asociadas a la pérdida, ¿no? ¿Qué implica para nosotros perder? Si implica perder, pues, por ejemplo, nuestro rol profesional, si nos dedicábamos a la música, eso evidentemente es un duelo enorme para la persona, ¿no? Como para un atleta que se ve ante una enfermedad de este tipo, ¿no? El perder tu capacidad de poder desarrollar una actividad que para ti era la máxima satisfacción conlleva un sufrimiento enorme. Entonces, desde luego nosotros siempre lo trabajamos con muchísima paciencia, entendiendo que puede ser, pues, peor eso para ti que muchas otras de las pérdidas que se puedan llegar a dar, ¿no? En algunos casos. Y que igual otras personas no entenderían cómo puede suponerte tanto sufrimiento, pero nosotros siempre lo validamos de la mayor manera posible, con mucha paciencia y con mucha calma. Y no sé si quieres Y que a veces a persoa creemos, cando no, a persoa afectada se ve nesa situación, cree que non vai ser capaz de sobrelevala, pero ao mellor atopa en ensinarlle a outra persoa a utilizar ese instrumento, por exemplo, pois atopa que se sinte realizado. Atopa pois un espazo que non que pensaba que non tiña en conta. E ao final síntese realizado, pois eso, ensinando a outras persoas. Entón, é ir tamén modificando os obxectivos que temos. A veces os obxectivos están aquí e atopámonos que se os baixamos un pouquiño, sentimos igualmente satisfacción e placer ante esas actividades. Bueno, depende moito da personalidade, non? Ao final non todo o mundo é igual de exigente. Pero moitas veces, o sea, o máis habitual é que atopemos adaptación si cheguemos a un acordo. Sí, es que muchas veces, aunque no podamos desarrollar la actividad tal y como antes la vivíamos, reformular un poquito, ¿no? Como ella dice, pues de que igual no podemos estar al 100% en esa actividad porque no podemos ser propiamente la persona que ejecutaba esa actividad en sí, pero sí podemos disfrutarlo, pues igual al 70% o al 50%, pues participando en actividades de formación, pues por ejemplo a gente más jovencita, ¿no? A niños que están aprendiendo a tocar un instrumento, podemos ser parte de los formadores, disfrutar del proceso, ¿no? Donde outra persona tamén está aprendiéndolo. E ao final, utilizar as mans de outra persona e facer uso de outra ferramenta. O mismo que facemos uso de unha cadeira de rodas para poder desplazarnos, podemos axudarnos en outras personas, pois, para facer outras tarefas. Este sería un claro exemplo. Justo. Bueno, é moi habitual eso que decía a miña compañeira, que cando temos que empezar a empregar unha cadeira de rodas, moitas veces os afectados sinten moito rechazo, porque ao final verte sentado nunha cadeira de rodas, salir do teu domicilio, significa atoparte con persoas coñecidas que che van a preguntar: ai, pero por que vas nunha cadeira de rodas? Por que che pasou? Entón, enfrentarse continuamente ao diagnóstico. E nós, ao final, o que traballamos moito é temos que empezar a ver estes recursos como ferramentas que son aliadas, digamos, que nos permiten preservar a nosa autonomía e independencia, porque ao final un exemplo moi claro é que non podo salir do meu domicilio porque se camiño pois 350 metros agótome, pero sí que podo sair si vou sentado nunha cadeira de rodas. Entonces, pois, que mellor, non? Vela como unha aliada e poder salir do meu domicilio e disfrutar da calidad, de tempo de calidade ca miña familia, ou verme abocado a estar no meu domicilio porque non quero que me vexan nunha cadeira de rodas. Entonces, ao final é pois aceptar, é aceptación, un traballo de aceptación, e consíguese, porque temos moitísimas persoas que viaxan en cadeira de rodas, que pois os fines de semana van con toda a súa familia a facer algunha actividade ao aire libre, que si non fora por eso, por a cadeira, non o farían, porque se verían moi agotados. Sí, es que precisamente hoy en día, aunque siga habiendo muchísimas cosas que tienen que cambiar, ¿no? Pero las ciudades y los espacios y las tecnologías son cada vez más accesibles. Prácticamente podemos acceder a cualquier lugar, aunque sea con adaptaciones, ¿no? Pero antes, hace unos años, ni había ascensores, ni había este tipo de medidas de apoyo, ni había transportes adaptados. Entonces, hoy en día lo que tenemos también es que ser conscientes de que la sociedad, aunque siga teniendo muchas cosas que corregir, tiene posibilidades para nosotros y no tenemos por qué quedarnos en casa ante una situación tan dura porque precisamente no nos vamos a sentir mejor. Entonces, si seguimos intentando mantener una vida lo más activa posible, es cuando nuestra salud mental es precisamente se podrá preservar de la mejor manera posible e incluso podrá mejorar en muchos casos, ¿no? Entonces, siempre insistimos en que, aunque tengamos que hacer frente a ciertas pérdidas, ¿no?, y adaptaciones en cuanto a nuestra autonomía, se sigue pudiendo preservar la forma de mantener una vida activa de forma que podamos seguir habitando en los espacios con mucha dignidad y con mucha presencia, sin que otros lo hagan por nosotros, sin que nadie tenga que estar hablando por nosotros e invisibilizándonos, ¿no? Que muchas veces es lo que veíamos, que hay muchas personas que se sentían muy solas de no poder expresar sus emociones o lo que ellos quieren, y no infantilizar a nadie. Esa persona es adulta, es racional, tiene toda la madurez precisamente de poder expresar sus emociones y hay que darle espacio. Entonces, precisamente de esto íbamos a hablar, que es de los estilos de afrontamiento sobre cómo hacer frente a un proceso de este tipo, ¿no? Sabemos claramente que enfrentar algo así implica aceptar, por desgracia y por difícil que sea, que no podemos controlar lo que nos vaya sucediendo, pero sí cómo lo interpretamos, cómo podemos responder ante ello. Entonces, afrontar una realidad así implica tomar una perspectiva que nos ayude a reducir la sobrecarga. Para ello, hay dos tipos de afrontamiento, uno positivo y uno negativo. Entonces, podemos ponerlo en una balanza, que siempre lo explico de esta forma, que es que el afrontamiento negativo, que es el que muchísimas veces nos encontramos, es el que implica evitar el problema, negar la situación, aislarnos, reprimir nuestras emociones, culparnos de forma constante, aunque no tengamos absolutamente ninguna culpa, ¿no?, sobre el proceso que estamos viviendo. Pero muchas veces cuando tratamos de ignorar los síntomas para no preocupar a nuestra familia, para no hacerles sentir mal, porque no nos puedan ayudar en muchos casos, ¿no?, cuando intentamos invisibilizar un poco el miedo, la incertidumbre que sentimos, no estamos ayudando ni a nuestra familia ni a nosotros mismos. Evitar hablar sobre un proceso como este con las personas que queremos no ayuda a nadie, todo lo contrario. Entonces, nosotros siempre decimos que seamos francos, que abramos espacios cómodos, sin juicios, donde puedas decir exactamente lo que piensas, como si tienes que insultar al proceso muchas veces, ¿no? Y criticar a la vida y a la propia realidad por lo que te ha tocado vivir, pero precisamente que no tengamos miedo a expresar todo lo que sentimos, no sea de la manera en que sea. Y muchas veces incluso nos desbordan las emociones, ¿no?, al hablar de ello, pero eso no tiene nada de malo. Al final las emociones son algo natural, son algo innato que todos tenemos y la forma en que las expresemos no va a conllevar que seamos ni más adultos, ni mejores o peores, ni más maduros o menos. Es que una situación nos está desbordando y podemos hablarlo y de hecho es sano, ¿no? Entonces, el no culpabilizarnos y precisamente no reprimir las emociones es lo que nos va a ayudar, porque un afrontamiento adaptativo, que es el otro punto de la balanza, es el que se centra precisamente en resolver, en atajar, en intentar aceptar un poquito la situación con serenidad y calma. Y esto va de la mano de la flexibilidad cognitiva, que es cuando somos capaces de cambiar nuestro pensamiento ante una situación e encontrarle cierto sentido incluso en la circunstancia más difícil de todas, intentando, pues, ser proactivos, ser flexibles, buscar recursos, pedir ayuda Y todo esto implica muchas veces buscar información fiable, o sea, no desde luego fiarnos de muchas veces opiniones o remedios que podemos escuchar, que esto sucede mucho ante todo tipo de enfermedades, ¿no? Y muchas veces las opiniones de otros de deberías hacer esto, o yo conozco un remedio que tal, mejor no. Siempre con especialistas que nos puedan ayudar de manera fiable, basándose en estudios científicos avalados. Entonces, más allá de pedir también ayuda a los propios especialistas médicos, pedir ayuda a nuestros familiares y a nuestros amigos, para que precisamente cuando nos sentimos más solos, esto no empeore, no se vaya cronificando en el tiempo, ¿no? Y también organizar los tiempos precisamente para que las propias tareas del cuidado de uno mismo o de nuestro familiar en ese caso no nos desborden. Es igual de necesario que tengamos momentos de descanso y de calma, de desconexión, de ocio, porque incluso en el día más ajetreado del mundo sigue habiendo 24 horas, esas 24 horas se pueden reorganizar y de hecho nosotros lo hacemos mucho, reorganizar con las familias los tiempos para que no sea todo el cuidado y todo sean las adaptaciones y un montón de cuestiones relativas al proceso en sí que estamos enfrentando, sino que el día sigue teniendo muchas horas de los que podemos sacar muchos huequitos, ¿no? Vou non dicir así tamén dunha forma un pouco simplista, pero que moitas veces o que facemos é agotar a batería. É dicir, querer abarcar demasiado e a veces é contraproducente, a veces hai que baixar un pouco o nivel de exigencia, facer menos cousas e darlle un pouco de tempo ao cuidado persoal, vale? A eses descansos, esa boa alimentación, porque senón a batería o que facemos é esgotala completamente e o día seguinte como nos volvemos a enfrentar aos cuidados, vale? Sí, precisamente viene a ser establecer prioridades, ¿no? Exacto. Cuántas nuestras cosas del día a día son 100% necesarias en ese momento, ¿no? Que esto nos pasa a todos, independientemente del proceso al que estemos haciendo frente, muchas veces incluso en el propio trabajo, ¿no? Cuando tienes muchísimas tareas en medio a las que hacer frente, piensas, no me va a dar el día para todo lo que tengo que hacer. Bueno, pues entonces vamos a reorganizar. Prioridades, frente al resto de tareas, las prioridades siempre, lo que sea más urgente, lo que tenga más peso. Y luego del resto de tareas que tenemos que hacer en nuestro día a día, bueno, igual no todas tienen la misma importancia ni la misma prisa, ¿no? Entonces muchas veces nosotros lo trabajamos, ¿no? Para que podamos ver que no todo es tan urgente y que de todos esos huecos que creíamos que estaban ocupados en nuestro día por otras tareas, pues podemos utilizarlos muchos de ellos para descansar, para dar un pequeño paseo, ver incluso una película, hacernos una rutina de cuidado en nuestra propia casa, una ducha con calma, un baño tranquilo, ¿no? Que hay muchos momentos que podemos preservar para nosotros. Y Nós tamén traballamos a comunicación e a toma de decisións. Ben, o proceso de enfermidade leva momentos nos que hai que tomar decisións un pouco máis complexas. Claro, a veces vémonos un pouco abrumados e abrumadas á hora de tomar esas decisións. Que facemos? Acompañarvos, guiarvos, para que esas decisións sean o máis reflexionadas posibles e non se tomen nin desde o medo, nin desde o descoñecemento, nin dende o criterio dos nosos familiares, influídos polas decisións, digamos, do noso entorno, non? Que sean decisións propias, según a nosa vontade, e que sean moi reflexionadas. Por exemplo, que moito saberedes no caso de pois elaborar o DIP, o documento de instruccións previas. Ben, neste caso, como son temas un pouco máis delicados, se non todo o mundo está no momento, na fase da enfermidade, se atopa preparado para tratar estes temas, vámolo falar ao final. De maneira que se alguén non se sinte cómodo ou cómoda, se pode desconectar do directo ou pode salir da formación, vale? Vámolo tratar ca nosa compañeira Araceli, que é a traballadora social, ela vai falar un pouco máis da parte burocrática e nós máis do que suscita a nivel emocional todo ese momento, vale? Que traballamos nós tamén? A frustración que xera a dificultade de comunicarse. Hai afectados que dende o principio xa teñen dificultades para comunicarse de forma oral. Outros é máis ben hacia o final. Que pasa con estas dificultades de comunicación? Que en momentos, o sea, que en algunhas ocasións pode chegar a facer que a persoa afectada se sinta illada, vale? Se sinta frustrada e a veces é o punto do iceberg dun duelo máis profundo, un duelo por perda de limitación que é moi básica e é primordial, o sea, a comunicación ao final non é solamente, como decían os nosos compañeros logopedas, un intercambio de información, é identidade, é presencia, é que eu poida expresar as miñas emocións, o que penso, o que quero facer, non, en todo momento. Ante isto, que despois xa o falaremos máis detenidamente, decirvos que, aínda que eu non me poida comunicar oralmente, se algo ten esta enfermidade é que a nivel cognitivo, polo xeral, non estamos afectados. Entonces, mentras eu me poida comunicar de algunha maneira, sexa mediante parpadeos, sexa mediante movimentos oculares, sexa mediante alternativas de comunicación, vale? Eu teño a miña voluntad ante calquer decisión importante se vai respetar por encima da voluntad de calquera, sexan familiares, sexan profesionais. Eu decido sobre o meu corpo, vale? Entón, que facemos nese momento no que empeza a haber dificultades de comunicación? Derivamos a logopedia, vale? E nós, hai casos de verdade, poucos, nos que, pois, polo que sea, por rango de idade, porque son persoas moi maiores, que non son capaces de darse cos dispositivos, polo que sea, non é posible ese medio de comunicación alternativa, lectores oculares, falamos, non sei se me seguides. Pois simplemente, por parpadeos xa podemos saber o que sinte a persoa, porque ao final con un sí e un non, un parpadeo sí, dous parpadeos non, xa podemos indagar moito. Xa podemos saber máis ou menos pois, si sinte dolor, si non, si se sinte mal, si está triste, si non, si ao mellor está pensando en que xa pois non se atopa ben, vale? Quere tomar outro tipo de decisiones máis complexas, entonces pois nós sempre tratamos de indagar un pouquiño, tirar un pouco máis nesas sesións para saber que está pasando pois por esa cabeza e que necesita esa persoa, vale? Bueno, estes serían os documentos, vale? Despois vámoslo falar detenidamente, o que vos digo, hai xente que non quere falalo, porque non é o momento, vale? Entonces, ao mellor todos o queredes saber, pero bueno, ao final de todo, o que se queira quedar, falarémoslo, vale? Vale, para llevar precisamente a cabo todo esto que comenta mi compañera, ¿no? De comunicarnos precisamente y poder expresar todas nuestras necesidades, nuestros miedos, nuestros deseos en cuanto a este tipo de proceso o a todos los demás que implican nuestra propia existencia, siempre decimos que la herramienta principal es con autocuidado y comunicación. Y el autocuidado, precisamente, es la base de todos los cuidados, ¿no? Porque precisamente, y lo repetimos constantemente casi que como un mantra, que si no nos cuidamos a nosotros mismos no podremos ser buenos cuidadores. No significa que vayamos a hacerlo mal, pero desde luego estaremos mucho más agotados, ¿no? Igual que cualquier aparato cuando se va quedando sin batería funciona peor y tenemos miedo de que no vaya a conseguir rendir, ¿no? Pues lo mismo con nosotros mismos. ¿Y qué pasa? Que muchas veces nosotros vemos que los propios cuidadores, los familiares, sentís que cuidaros es un lujo, es un acto egoísta de que no puedo centrarme ahora mismo en mí mismo con todo lo que tenemos encima, ¿no? Pero nosotros sabemos, y desde la propia psicología también se repite constantemente en los diversos estudios, que los cuidados son en realidad un acto de responsabilidad, porque precisamente si la persona cuidadora se desborda, todo el sistema de los propios cuidados también se verá desbordado. Se desmorona. Como un castillo de naipes, precisamente, si la base de la persona, que es la que sostiene todo lo demás, no es capaz de aguantar el proceso, todo lo demás va a caer con nosotros, ¿no? Entonces siempre es importante y recomendamos constantemente llevar rutinas de autocuidado, tanto a nivel físico, emocional y social, que lo veremos ahora en los siguientes puntos, pero sobre todo, básicamente, lo que viene a ser es tener tiempo para descansar, para mantener relaciones de apoyo y de ocio, socialización, practicar actividades que nos generen bienestar, que disfrutemos, por pequeñas que sean, ¿no? Pero atender a nuestras propias necesidades, a lo que nosotros sabemos que ahora mismo nos requiere nuestro cuerpo y nuestra mente. Entonces, para eso, precisamente, nosotros intentamos crear espacios de intervención familiar en donde precisamente salgan a la luz, ¿no?, todas estas necesidades de las personas. Y en estos espacios que nosotros intentamos crear, también se desahogan, ¿no? Pues cuánto tiempo llevo sin hacer esto, cómo echo de menos tal actividad. Y siempre os insistimos y os motivamos en que vamos a intentar retomar estas actividades, ¿no? Por pequeño que sea el tiempo que tengas disponible, por difícil que te parezca a priori conseguir llegar a disfrutar, ¿no?, de una actividad de ocio con todo el malestar que tienes encima, pero te va a venir precisamente muy bien y precisamente te va a aliviar con situaciones de gran tensión e incertidumbre de todo el proceso que vas a seguir llevando contigo como una mochila, pero precisamente te va a aliviar esa carga que llevas en la mochila, ¿no? Entonces, nosotros siempre insistimos en que estos espacios son fundamentales para que precisamente cuando volvamos a nuestra rutina del día a día no acabemos pues precisamente de esta forma, ¿no? Que es lo que llamamos el síndrome del cuidador quemado. Que é moi generalizado, é moi habitual e é 97% dos casos, vale? Sí, precisamente. Y se podría definir como un estado de saturación física y emocional que si no atendemos a tiempo afecta a la salud global, se cronifica y afecta claramente a la capacidad que tenemos para seguir cuidando a la persona y a nosotros mismos. ¿Por qué? Porque la tensión emocional acumulada, al igual que sucede pues en otros ámbitos, más allá de este proceso, sino en el propio trabajo, ¿no? Cuando acumulamos tensión infinitamente y no conseguimos atajarla, pues lo que precisamente se convierte es en un estrés crónico, en el burnout, del que se habla tanto hoy en día, ¿no? Que siempre ha existido, siempre ha estado ahí, pero no tenía un nombre, ¿no? Y es precisamente cuando nuestro sistema nervioso parasimpático está totalmente encendido y el organismo, la propia persona, no encuentra calma, no encuentra un tiempo para descansar, tanto a nivel físico como a nivel mental. Entonces, nosotros siempre insistimos en que hay que parar, hay que descansar, y aunque creamos que no hay tiempo posible en el día, siempre lo hay. Y sabemos que perder tiempo realmente no es perderlo, es recuperarlo, porque cada pausa que hacemos en nuestro día a día implica una pequeña reparación interior en la forma en la que desarrollamos los cuidados. Y es lo que precisamente nos podrá ayudar a continuar sin que nos lleguemos a romper. Entonces, explicando un poquito más en qué consiste este proceso del agotamiento, Sí que queremos explicar que no es algo que aparezca nunca de forma gradual, no debemos tener miedo de que, oh, de repente un día me voy a sentir totalmente agotado y desbordado, sino que precisamente debemos tenerle miedo a no saberlo ver. Entonces, por eso hay que identificar los síntomas en las distintas fases, porque es algo gradual, no es algo que aparezca de forma abrupta de un día para otro, en el que sentimos que repentinamente no podemos más, sino que precisamente se va incubando de forma muy paulatina. Entonces, si conocemos los pasos, podemos prevenirlo, ¿no? Igual que con el resto de problemáticas a nivel físico, pues en este caso igual. ¿Qué pasa con el agotamiento de los cuidados? Que inicialmente, a nivel psicológico, cuando el cuidador, el familiar, la persona de referencia, prioriza completamente las necesidades de la otra persona, que está muy bien, desde luego, pero si relegas todas tus propias necesidades y todos tus propios cuidados, llegará un punto en el que entras en la fase de entrega total, que es donde solo existe esa persona y tú no tienes un espacio, ¿no? Entonces predomina una motivación máxima, la necesidad de logro, de sentir que podemos conseguirlo todo para hacerle sentir de la mejor manera posible, y nuestro sentido de responsabilidad está por las nubes. ¿Qué pasa? Que con el tiempo, con el paso de las semanas, los meses y los años, llegará un punto en el que, al no haber tenido una fase de descanso, de intentar pues, tener en nuestro día a día, en nuestros momentos de ocio, de socialización, de descansar, llegamos a un punto de tensión tan acumulada que esta fatiga nos va a provocar una pérdida muy grande de la ilusión por vivir, ¿no? Como si el propio proceso lo estuviésemos viviendo en nuestras propias carnes, que es un tema bastante complejo de entender a veces, pero lo vemos constantemente, ¿no? En la irritabilidad constante de una persona, la falta de interés en los cuidadores, de ¿para qué voy a salir de casa si ya nada me ilusiona? Entonces queremos evitar estos puntos, ¿no? Que no lleguéis nunca a esa situación que llamamos, pues, precisamente el colapso emocional, ¿no? Que es esa sensación de que ya no puedo más, todo me produce apatía, todo me produce desinterés, y esto va de la mano a los síntomas que describía mi compañera antes, ¿no? A nivel depresivo y a nivel ansioso se dan muchísimos síntomas que precisamente si intentamos atajar desde el principio no tienen por qué llegar a sucedernos, ¿no? E hasta que punto é adaptativo alargar no tempo isto? É dicir, ti podes aguantar ese nivel de exigencia e esa dedicación absoluta a un tempo, pero chega un momento no que xa non é viable, vale? Sí, de hecho, hoy en día que precisamente hay un concepto del que se habla mucho, que es del cortisol, ¿no? Que parece que está en boca de todos, y precisamente aquí lo vemos constantemente, desde el punto de vista neurobiológico, el cuerpo tiene un sistema de respuesta al estrés, ya no solo a nivel psicológico, con todos los síntomas que nos expresaba ella, sino que nuestro propio eje hipotálamo, hipófisis y demás, producen una serie de secreciones y entonces, entre ellas tenemos el cortisol y la adrenalina, que es lo que nos mantiene constantemente encendidos. Y nosotros lo vemos constantemente en personas, en cuidadores, que sienten que están eléctricos precisamente, como que intento llegar a todo y no soy capaz. Entonces lo que queremos es precisamente dar esas herramientas, ¿no?, de calma, de meditación, de respirar, de que podemos intentar calmarnos, que hay tiempo para todo, podemos intentar encontrar un momento para ti, para que precisamente tengas tus espacios, ¿no? Y que no nos sintamos constantemente colapsados, de que no somos capaces de pensar ni de hacer frente al resto. Y para ello, precisamente, debemos conocer dónde está mi límite, ¿no? El trabajo de cuidar a una persona ante una enfermedad implica una experiencia que nosotros siempre reconocemos claramente que es una experiencia humana especialmente intensa y desgastante, tanto para el propio afectado como para la familia, porque implica ya no solo acompañar un proceso de deterioro que muchísimas veces vemos que es progresivo, sino que aun incluso en los casos donde no progresa demasiado rápido o, entre comillas, que se estanca, convives totalmente con el miedo y con la incertidumbre. Eso siempre está presente y el cansancio se nos va acumulando, cada vez se nos va haciendo más duro y eso tiene una carga emocional que implica para nosotros el ver sufrir, ¿no?, a la persona que queremos y no saber qué decirle muchas veces. Entonces nosotros siempre insistimos en que debemos reconocer los síntomas para precisamente poder prevenirlos. Y en el caso de que no los podamos prevenir porque ya estemos en esta situación, seguimos pudiendo atajarlos, ¿no?, para que precisamente no se cronifiquen. Entonces, algunos de estos síntomas que insistimos nosotros son a nivel físico, emocional y cognitivo, conductual. Entonces, signos a nivel general, pues los que os transmitía antes mi compañera, la ansiedad intensa, la irritabilidad, el miedo, el cambio en el apetito. O insomnio. El insomnio, sí. Os dolores musculares. Justo. Las contracturas que muchas veces se nos acumula el cuerpo con la tensión, ¿no? Entonces, todo esto se puede intentar prevenir si conocemos los síntomas. Entonces, entrando ya más bien en las señales físicas que nos transmite nuestro cuerpo, cuando sentimos un cansancio persistente, que da igual lo que podamos estar en la cama, Realmente muchas veces no estamos descansando, estamos constantemente rumiando, no somos capaces de dormir o incluso aunque dormimos sentimos que no hemos descansado, que realmente nunca nos llegamos a recuperar. Pues los dolores musculares, la fatiga a nivel mental, esta sensación de que tenemos como la cabeza nublada, ¿no? Que muchas veces nos lo dicen de esta forma, de que realmente siento la cabeza como totalmente embotada de tantos pensamientos que tengo en ese momento, que nos produce cefalea, un dolor de cabeza intenso a veces, el sentir constantemente este rum rum. La somnolencia, que en muchos casos, pues tanto insomnio como somnolencia son las dos puntas contrarias, ¿no?, que vemos. Los cambios en el apetito, la propensión incluso a enfermar, a estar constantemente, pues, con catarros o con gripes, pero porque precisamente el estrés va de la mano con que nuestro sistema inmunitario baje. Entonces, nosotros siempre decimos que el cuerpo es el primero que nos da las señales de aviso. Entonces, si conocemos estas señales, pues precisamente podremos intentar atajarlas. ¿Y cómo podemos hacerlo? Pues teniendo en cuenta tres puntos principales. Debemos de intentar, en la medida de lo posible, mantener una buena higiene del sueño para lograr tener un sueño reparador. Principalmente, horas de sueño suficientes. Nunca nos van a llegar 3 o 4 horas de sueño, entonces siempre intentar mantener una buena rutina, dejando, pues, las pantallas, en el caso de la gente más joven, ¿no?, a una hora más apropiada, ¿no? No a hora de irnos a dormir precisamente, sino unas horas antes a ser posible. Intentar mantener una rutina que vaya de la mano con el descanso, pues el deporte unas horas antes de irnos a dormir, o la lectura antes del descansar, actividades que induzcan el descanso, que es precisamente lo que nos puede ayudar a conseguir descansar, incluso la meditación, las respiraciones, respetar horarios de sueño equilibrados, que también lo insistimos mucho, intentar acostarnos y levantarnos a las mismas horas. Y en los casos donde al principio, pues, no consigamos descansar, donde seguimos sintiendo que aun manteniendo unas rutinas estrictas de me levanto todos los días a la misma hora y me acuesto a la misma, me sigo sintiendo agotado, bueno, pues una siesta a la mitad del día que nos ayude a reparar un poquito este descanso y podamos sentir que podemos hacer frente al resto del día que nos queda por delante, ¿no? Luego el movimiento, que es básico. Nuestro cuerpo al final es una máquina que tenemos que intentar mover, hacer ejercicio regular adaptado a todo tipo de circunstancias y situaciones, que muchas veces nos transmiten algunas personas, ¿no? Que yo como voy a empezar a hacer deporte ahora mis años, o yo ahora mismo no me planteo pues ir a correr 10 kilómetros, pero no tiene por qué ser precisamente eso. El ejercicio puede ser desde la natación, desde dar un paseo tranquilamente media hora o una hora, el ir a hacer actividades de yoga o pilates adaptado. Hay mil opciones de deportes hoy en día que todos podemos realizar y precisamente incorporar estas pausas donde seamos activos, incluso como si es en nuestra propia casa, pues realizando unos pequeños estiramientos o bailando unas canciones, escuchando la radio, ¿no? Porque muchas veces nos transmiten algunas personas que yo no me puedo ir de mi casa y no puedo dejar a la persona durante una hora. Bueno, pues entonces podemos poner música y puedes bailar un rato, puedes intentar relajarte y meditar. Precisamente cualquier actividad física que una persona realice nos va a liberar ciertas endorfinas y harán que disminuya el cortisol que tenemos. Y esto también va de la mano con la nutrición, que hoy en día se habla muchísimo de cómo llevar una nutrición equilibrada, pero al final debemos repetir las mismas cosas básicas que siempre nos han dicho en nuestras familias, ¿no? Comer frutas y verduras, comer equilibrado, no consumir tantos ultraprocesados, que hoy en día también están muy en auge, ¿no? Entonces, cuidar lo que viene siendo la higiene alimentaria, ¿no? Sabemos que si nuestro cuerpo, pues precisamente es una máquina, no debemos darle basura a esa máquina, porque ninguna máquina funciona bien. Igual que a un coche no le emplearíamos, ¿no?, un producto químico en vez de gasolina o un aceite de cocina, porque no se nos ocurriría, pues al cuerpo no le debemos hacer lo mismo. Entonces, comer en calma, planificando la alimentación que llevamos, no solo en el caso de la persona afectada, sino en nuestra propia alimentación. Es igual de necesario y muchas veces lo que vemos es que la persona se centra tanto en los cuidados del afectado que descuida su propia alimentación, igual que el descanso, ¿no? Entonces, nosotros siempre insistimos en que se pueden llevar a cabo muchísimos menús sencillos, pero adaptados a nuestros tiempos y a nuestras circunstancias, porque precisamente los déficits nutricionales van de la mano del cansancio, del estrés y de un estado de ánimo bajo. E ante esto, pois tres consellos básicos. Sono reparador? Vale, si eu pola noite non poido descansar, porque pois os cuidados non mo permiten, porque a persoa afectada desperta varias veces porque quere orinar, porque se atopa mal. Bueno, pois polo día trato de descansar un pouco, facer microdescansos, pois cando a persoa enferma este dormindo, pois aproveito, durmo un pouco. O mellor, se esa persoa pois durme unha media de 1 a 2 horas, pois durmo unha hora, media hora, xa é un descanso. É unha maneira inteligente de ir pois descansando a medida que vai pasando o día. Movimento, bueno, é que eu non teño tempo para facer deporte. Bueno, pois cando vayas a facer a compra, vas andando. Esa é unha maneira de moverse. Vale, é practicidade, nada máis. Ai, perdón. Nutrición equilibrada, pois se estou preparando un menú saudable para a persoa afectada, pois preparo o mismo menú para min. Ao mellor ese menú está adaptado ás necesidades de deglución da persoa, pero podo comer o mismo sin ser ao mellor triturado ou ser máis blando, vale? A maneira de comer eu tamén equilibrado. E comer ca persoa, pois se ao mellor a persoa afectada lle leva máis tempo, pois eu como máis despacio e acompaño tamén a miña parella, a persoa afectada, sea pai, fillo, bueno, que sea en cada situación, acompaño nese momento. Tamén é un momento de pasar tempo de calidade, vale? E de facer algo que non simplemente cuidados, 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 vale? Sentámonos, comemos, charlamos e disfrutamos de esa comida tamén saudable. Vale, porque moitas veces, non, prepárolle esto, tal, e deixo o mellor de comer, <laughs> así, de veces. Non como, non ceno, desayuno calquera cousa, vou dun lado para outro, corre, corre, corre. Que é máis inteligente <laughs> neste caso, non? Vale. Vale, y en cuanto a las señales emocionales, que bueno, en este punto ya lo trató un poco mi compañera antes, pero bueno, queremos insistir en él porque es básico y lo vemos constantemente nosotras precisamente, son las emociones que nos transmite nuestro propio cuerpo ante situaciones de estrés. Está la irritabilidad, la pérdida de la paciencia constante ante cosas que, por ejemplo, antes veíamos como más insignificantes, que no nos afectaban tanto y ahora nos irritan enormemente. Que esto nos pasa a todos en momentos de estrés donde estamos sobrepasados y hasta la situación más simple nos puede desbordar por completo. Y a veces pensamos, jolín, pero si esto antes no me hubiera molestado, ¿no? Pues precisamente es una señal de que estamos al límite, de que ya casi que no podemos más. También la tristeza prolongada, la apatía, la sensación de que nada nos interesa, nada nos llena, nada nos satisface, los llantos fáciles, ¿no? Muchas veces tenemos emociones que evidentemente nos van a desbordar, pero hay otras circunstancias que nunca nos hubiesen hacer llegar claudicar, ¿no? En ese punto de que vemos a veces que hay situaciones que igual no son tan graves, pero que nos desbordan por completo y nos hacen llorar con mucha facilidad, y si lo pensamos es que igual estamos al límite, es que igual no podemos sostener todo este proceso sin pedir ayuda, ¿no? Incluso a veces es la ansiedad de anticiparnos a ciertas cosas que no han pasado, que igual realmente nunca llegan a suceder, pero ese miedo constante nos hace estar completamente ansiosos, nos hace tener ganas de llorar constantemente, y esto va de la mano, ¿no? Siempre de esa sensación de culpa, de que igual cuando llegue este momento no soy capaz de hacer nada, no soy capaz de ayudar a la persona, eso nos hace sentir gran desesperanza, muchísimo vacío. Entonces, siempre lo decimos, las emociones acumuladas que no se expresan nos están transformando posteriormente en ciertos síntomas que expresará nuestro cuerpo. Y precisamente podemos ayudarnos ante estas emociones nosotros mismos, siendo sobre todo muy autocompasivos. Hay formas en las que nos podemos hablar mucho más amables, repitiéndonos mensajes más tranquilizadores, donde precisamente seamos conscientes de que lo estamos haciendo lo mejor posible, todos nosotros. Entonces, no ser tan constantemente juzgones, ¿no?, con cómo actuamos, de que si, pues, por ejemplo, la persona a la que cuidamos sufre una pequeña caída o se hace daño, tiene un empeoramiento, no, igual no es nuestra culpa lo que le ha pasado, igual lo estamos haciendo lo mejor posible, pero no somos especialistas, no somos enfermeros, aunque ejerzamos como tal, ¿no? Y muchas veces esas emociones que nos producen estas situaciones de desborde, hay formas de regularlas. Y una actividad que, por ejemplo, nosotros recomendamos mucho es escribir. La escritura es muy terapéutica para plasmar nuestros sentimientos y todo ese batiburrillo de pensamientos. Entonces, no tenemos que escribir un libro, ¿no?, que vayamos a entregarlo a nadie, no tiene que tener unas formas concretas. Podemos simplemente llevar un diario a la hora de dormir, donde escribamos, pues, cómo ha sido nuestro día, qué ha tenido de bueno o de malo, agradecer las cosas positivas o incluso mencionar las negativas y cómo nos han hecho sentir. Porque todo esto nos ayuda a organizar nuestro pensamiento, nuestras emociones. Entonces, si nos facilita la idea de expresar estas emociones y a veces sentimos que a la persona que tenemos al lado no se las queremos transmitir porque igual la hacemos sentir peor o no sentimos a priori que tengamos una persona dispuesta a escucharnos, cuando en realidad casi siempre va a haber una persona que nos escuche. Facede uso do apoio profesional, estamos aquí prestando un servizo e moitas veces non se solicita simplemente porque non queredes molestar, porque pensades que hai persoas que están en situacións peores, que ao mellor o requiren máis, que vamos a ver, si nos atopamos mal, estamos aquí para axudarvos, non? Facede uso dos recursos que vos facilitamos. Sí, precisamente nosotras siempre insistimos mucho en que hay que pedir ayuda no cuando estamos totalmente fatal y totalmente desbordados, sino anticiparnos a estar mal para pedir ayuda. Sobre todo naqueles casos nos que non dispoñades dunha rede de apoio. Hai casos nos que pois solo hai un cuidador. Ben, pois ao mellor aí é prioritario que pidamos axuda profesional. Vale? Porque nós tamén servimos de rede de apoio. Sí, e incluso muchas veces el miedo o la vergüenza de pedir ayuda, que esto es un estigma que sigue estando hoy en día en nuestra sociedad, donde sentimos que tenemos que ser capaces, tenemos que ser suficientemente adultos para hacer frente de forma independiente a las cosas, y no es así. De hecho, siempre insistimos en que pedir ayuda no es de cobardes, es de valientes, es todo lo contrario. Es tan necesario pedir ayuda como cuando de niños la pedíamos a nuestros padres, ¿no? Pues de adultos también, cuando una situación nos desborda, podemos pedir ayuda y no estamos cometiendo nada absolutamente malo. Todo lo contrario, estamos siendo fuertes porque precisamente queremos herramientas de alguien, pues, que tenga un poquito más de conocimientos en ese sentido para ayudarnos. Igual que cuando tenemos, por poner un ejemplo sencillo, ¿no?, el vehículo mal lo llevamos a un taller, o igual que si tenemos una rotura de un hueso, pues vamos a un traumatólogo, pues a nivel mental lo mismo. Cuando sentimos que hay unas emociones que nos están desbordando, hay especialistas para ello. Y no somos precisamente chamanes, no vamos a hacer ningún ritual extraño, simplemente vamos a dar unas herramientas que están avaladas, que están muy estudiadas hoy en día y que se han demostrado sus efectos, donde precisamente podremos ayudaros. Y también una cosa que insistimos mucho es pedir ayuda a especialistas adecuados para ello, sea en nosotras, en nuestra entidad, o en el sistema público de salud, que también hay especialistas, y no caer, pues, por ejemplo, en personas que no son profesionales, pero que creemos que nos pueden ayudar, pero igual estamos en las manos equivocadas, ¿no? Siempre nosotros lo insistimos que en cuestiones de salud lo prioritario es buscar ayuda especializada, con personal que se ha formado para ello, que hay muchísimos profesionales hoy en día que se van a adaptar a nosotros y que precisamente nos pueden hacer un poquito la vida más fácil, ¿no? Vale, en cuanto a señales conductuales que puede expresar nuestro cuerpo y que también van de la mano un poquito del plano social, ¿no?, de nuestra vida, yo siempre veo, al igual que mi compañera, que el aislamiento es una de las cuestiones que más se repiten constantemente en todas las circunstancias que vemos. El aislamiento no llega tampoco de un día para otro. Tú no te enfrentas a un proceso tan duro y de repente decides, pues no voy a volver a salir de mi casa y no voy a volver a ver a nadie. No, sino que es algo progresivo. Te empiezas a aislar poquito a poco ante los cambios porque no te gusta que te vean de cierta manera. También crees que no tienes tiempo para ver a nadie, ¿no? En el caso de los cuidadores, que el cuidado precisamente implica muchísimas horas y eso es innegable, pero precisamente sacar tiempo para nosotros es básico, ¿no? Igual que no abandonar las actividades que considerábamos gratificantes antes de hacer frente a esta situación, intentar no caer también en una cuestión que vemos mucho, que es a veces el consumo de psicofármacos en cuidadores, que aunque son una ayuda y desde luego no los estamos criticando ni mucho menos, no debemos nunca abusar de ellos, ¿no? Igual que de las medicaciones para dormir, las medicaciones para hacer frente a ciertas cosas, siempre pautadas por un especialista están bien y no las vamos a juzgar ni mucho menos, pero nunca caer en el consumo de un tabaco excesivo, bebidas alcohólicas, medicaciones, porque hoy en día sí que tendemos mucho, en general todos, a automedicarnos, ¿no? A creer que lo que nos han dado para cierta situación pues es aplicable al resto de situaciones, o que podemos tomar las dosis que nosotros consideramos, igual un poquito más la pautada, nos va a sentar mejor, y todo eso siempre insistimos en que es mejor hablarlo con un especialista médico que no nos va a juzgar y que precisamente nos va a poder dar esas herramientas, ¿no? Entonces, ¿cómo podemos precisamente intentar evitar estos síntomas a nivel conductual? Sobre todo, insistiendo mucho en tejer una red de apoyo. Si ya tenemos un contacto previamente habitual con nuestra familia y amigos, intentar mantenerlo en la medida de lo posible. Incluso si creemos que no podemos sacar tiempo, pues ni todas las semanas ni todos los meses, para ver una cantidad de veces determinadas a nuestros amigos o familiares, pues intentar aunque sea mantener un contacto telefónico por mensajes, mantenernos un poquito al día con ellos, que nos cuenten cómo están, contárselo a nosotros. Compartir las emociones precisamente es una estrategia básica y crucial para que no nos aislemos, ¿no? Entonces, importante que aceptemos que los otros, aunque pensemos que igual no, porque no se están enfrentando a lo mismo, pero nos pueden ayudar, nos pueden dar otro punto de vista y aunque no lo hagan exactamente igual que nosotros mismos a nuestro afectado, sí que nos podrán dar unas pautas que ellos consideren, consejos, ciertas herramientas, porque precisamente vernos aislados ante un proceso así es un riesgo enorme para nuestra salud mental y precisamente está muy estudiado a día de hoy que el contacto humano entre nosotros, que somos animales sociales precisamente, es un factor protector para la salud mental, frente a la depresión, frente al estrés crónico. Es crucial siempre no aislarse, ¿no? Y luego, otra opción que se nos ocurre es participar en grupos de apoyo, pues hablar con una entidad como la nuestra, ¿no?, que es una asociación de afectados, donde al final precisamente podemos conocer a muchas personas en nuestra misma situación, donde precisamente veremos a gente que se está enfrentando a exactamente lo mismo o de una manera similar, y podremos encontrar a personas que nos podrán llegar a dar consejos de forma totalmente solidaria, de parte de personas que entienden de verdad, de forma clara, la misma situación que nosotros, que entienden lo que estamos sintiendo y que precisamente nos hará sentir que pertenecemos a algo común, que no estamos tan aislados como creemos ante algo que precisamente sí nos aísla, porque nos separa un poco de nuestra realidad previa, pero precisamente esta soledad no tenemos por qué vivirla. Hay personas que nos van a entender y que nos van a poder ayudar. Y precisamente también un consejo que podemos dar muchas veces nosotras es intentar que este autocuidado para el aislamiento, para que precisamente no se enraíce en nuestra vida y no nos sintamos cada vez más solos, es intentar programar el autocuidado. Y esto se puede hacer, pues, de una manera tan simple como que en nuestro calendario, en nuestra agenda del día a día, programemos momentos para nosotros mismos, porque a todos nos ha pasado alguna vez que pensamos, ya lo haré, y lo voy procrastinando una y otra vez porque precisamente tengo muchas otras prioridades en mente y, como decía antes, hay que reorganizar esas prioridades. Muchas veces no todo es tan prioritario como creíamos y nuestro autocuidado, nuestros momentos de calma para nosotros mismos, como puede ser un ejemplo tan sencillo como salir a dar un paseo un rato, tener un momento de descanso, de ir al cine un ratito o de darnos un baño caliente, de aplicarnos ciertos productos, unas cremas que nos relaje, un cuidado tranquilo en nuestra casa, ¿no? Todo esto se puede incluso programar en nuestro día a día de forma literal en nuestra agenda, pues decir, de esta semana no pasa que voy a hacer tal actividad. Entonces, buscamos el momento en algún punto de la semana donde precisamente este autocuidado haya que llevarlo a cabo, para que no caigamos siempre en el ya lo haré cuando tenga el momento perfecto, que nunca llega, porque nunca hay los momentos perfectos. Nunca lo harás. Justo. Es probable que nunca o fagas. Sí. Entón, así a modo resumen, pois temos que considerar o autocoidado non como un acto de egoísmo, sino como unha maneira de preservar os coidados a largo plazo. É dicir, este equilibrio é un acto de responsabilidade. Vale? Un coidador que se coida é un coidador que ofrece un acompañamento compasivo, estable. Vale? A nivel social, o que decía Elena, pois tratar de non illarme, tratar de buscar espazos nos que podo dedicar tempo ás miñas amistades previas ao diagnóstico, vale, aos meus familiares, e tratar de recuperar un pouco a túa identidade, facer as actividades que facías antes de que chegara a ela a túa vida, vale? Porque se non relegas o rol de cuidador, que ocupa toda a túa persoa, vale? E ao final todos temos que preservar por a nosa saúde mental a nosa identidade. Seguimos sendo as mesmas persoas, solo que ahora vivimos unha situación máis complexa, vale? A nivel emocional, pois practicando o que decíamos antes, o de autocompaixón. É unha maneira de xestionar o estrés crónico, vale? De esa tristeza, esa frustración, pois, home, si me miro con outros ollos, si me miro desde a compasión e desde que amabilidade. A amabilidade, pois xestionarei mellor esas emocións. E a nivel físico, pois o rol de coidador demanda a nivel físico unha asistencia que é extrema, que é progresiva, e que é moi demandante, e ao final, para preservar a saúde, pois é importante o que decíamos antes, alimentación, descanso e mobilidade, vale? Son os tres pilares para preservar a miña saúde. Bueno, esta era unha actividade que tiñamos programada, non sei que tal vamos de tempo. Nada, era simplemente facervos reflexionar que vos imaginedes un termómetro e que pensedes así a nivel xeral na vosa semana, pois que aspecto vos fai que o nivel de estrés este arriba no termómetro, vale? E que vos fai reducir ese nivel de estrés. Non sei se alguén o quere decir. Por exemplo, a min esta semana o que me xerou un nivel de estrés elevado foi preparar estas formacións. Vale? E o que me está reducindo o nivel de estrés pois é falalo e terminalo en algún momento. Vale? Bueno, a nivel coidador, pois por exemplo, pois esta semana a persoa pois de noite non me deixou descansar nada. Entón, eso eleva moito o meu nivel de estrés. Pero, sin embargo, poder sentarme e falar de outras cousas que non teñen nada que ver ca enfermidade reduciu o meu nivel de estrés. Vale, son pequenos detalles, pero si facemos pequenas reflexións como esta, pois ao final atopamos estrategias, vale, para sobrelevar esto. Que pasa? Nos coidados da ELA, de repente, estamos 24 horas xuntos. Vale? E eso xera moitas tensións e problemas de comunicación. Pero como ben dixo Elena, todo se traballa e todo se pode resolver. Entón, neste contexto de convivencia extrema, no que hai moita presión emocional e que está aí a progresión da enfermidade que nos vai poñendo retos, pode xerar un ambiente que é propicio para malos entendidos. Vale? Entón, prima moito as habilidades comunicativas. Sí, verdad? Bueno, é o habitual, o raro é que non pase eh? Creo que non conozco ningún caso de que non haxa problemas de comunicación en algún momento. É que ao final estamos a uns niveles de estrés moi elevados. Que pasa? Que a persoa coidadora de repente vólvese moi práctica. Entonces se comunica dunha forma como máis directa, máis funcional. Isto fai que o afectado a veces bueno, pois se relegue un pouco pois ao retraimento, que se ille, que non comunique os seus sentimentos, porque encima de que me coida, pois non lle vou romper a cabeza. E, pois o mellor hai que falalo. Ou se pone máis Ou se pon máis agresivo. Hai casos nos que tamén, pois, esas limitacións funcionais fan que nos enfademos, porque a nadie lle gusta perder a súa mobilidade, a nadie lle gusta ter dificultades de comunicación, entón fai que nos frustremos e se non o traballamos, que nos enfademos, que o paguemos ca persoa coidadora, a persoa coidadora non sabe que facer porque non está preparado para sobrelevar esa situación, entonces estamos todos perdidos, estamos todos nunha batalla e eso hai que solucionalo, non? Porque vaya, verdad? Sentídesvos moi identificados con esto. A ver, en todas as parellas, en todas as situacións familiares hai tensións, pero si de repente estamos 24 horas xuntos, hai unha enfermidade e non nos sabemos comunicar e nos sentimos culpa. O cuidador suele sentirse culpable porque cree que nunca fai o suficiente. O afectado suele sentirse culpable porque cree moitas veces que é un estorbo. Entonces eu síntome mal porque son un estorbo, pero eu tamén me sinto mal porque non fago o suficiente. Que tal se o falamos? Que tal se o falamos e nos sentamos a falar e o resolvemos? ¿No? Entonces, como se resolve? Bueno, decía, a comunicación ten unhas reglas, ¿non? Que si se cumplen todo vai ben, si non se cumplen vai mal. Entonces, moitas veces a comunicación non solamente son as palabras, son os xestos, o tono que emprego, vale? As miradas e a veces decimos as descualificacións, vale? Podemos chegar a utilizar termos, vale, que poden facer sentir mal a outra persoa. Entonces, que facemos nós? Psicoeducámosvos en escoita activa, comunicación asertiva e empatía comunicativa. Escoita activa, teño que aprender, aínda que teña moitas ganas de falar, a escoitar, vale? Para saber cales son as necesidades da outra persoa. Entón, vamos a aprender a escoitar, a manter a calma. Podemos empregar as técnicas que vos ensinamos antes, por exemplo, non? De respirar profundamente, non? Entonces, vamos a respirar e vamos a escoitar que necesita outra persoa. Comunicación asertiva. Hai maneiras e maneiras de dicir as cousas. Eu podo empezar unha frase dicindo enténdote, pero E non, no, é que ti. É diferente, a que sí? Vale? Entonces, eu entendo como te sintes, pero eu síntome así. Cambia, verdad? Entonces, desde a calma e desde esa perspectiva, a comunicación é máis fluida, máis adaptativa e todo fluye mejor. Empatía comunicativa, vale, pero outra persona está moi alterada. Non é o momento de poñerse ao seu nivel. Vamos a relajarnos. Está alterada, bueno, non me está gustando o que me está dicindo, pero De que me sirve poñerme ao seu nivel? Pois voume calmar, vou deixar que diga o que teña que decir. Si teño que apartarme durante media hora, apártome pola miña saúde mental e la del outro, vale? Apártome e despois falámoslo en calma. É unha maneira de, pois, bueno, facilitarvos esa comunicación, vale? De facilitar as cousas, de que todo sea desde unha maneira máis pausada, sí? E que as tensiones se vayan reducindo, porque ao final é día tras día tras día. Se algo ten a mala comunicación é que se empezamos con problemas, ao día seguinte aumentan, ao día seguinte aumentan máis. Chega un punto que é inabarcable. Vale? Entonces, nada, llamadita. Mira, tenemos problemas de comunicación. Podedes vir, por favor. Iremos encantadas. Vale. Entonces, os erros máis frecuentes, xeneralizar, descualificar e dar por feito. Eu non podo dar por feito que outra persona sabe como me sinto, porque yo non conozco moitos adivinos. O sea, eu, eso de que pois miroume así, entonces eu penso que pensa esto no. Vamos a indagar. Que pensas? Que sintes? Vale? Sobre todo naqueles casos nos que a persoa non preserva a comunicación oral, porque a veces é que cóstame moito comunicarme, entonces vou dar por feito que como mira así un pouco con mirada melancólica hoxe síntese triste. No, a ver, si mediante algunha técnica como os parpadeos que decíamos antes, os movimentos oculares, me podo comunicar de algunha maneira ca persoa afectada, teño que facelo, porque ao final, que sei eu que está pensando, si se sinte mal ese día, ou non, ou dou por feito que está mal e ao mellor está maravillosamente ben. Entonces, bueno, fágovos reflexionar. Bueno, facémosvos reflexionar nese sentido, vale? Sí, de hecho pasa mucho que damos por hecho, incluso nosotros mismos en nuestro día a día, ¿no? Que lo estamos haciendo en ese sentido lo correcto, ¿no? Como que realmente estamos entendiendo las necesidades de la otra persona, cuando igual muchas veces lo estamos intuyendo nosotros bajo nuestra perspectiva, bajo nuestras propias creencias. Pero muchas veces estamos interpretando lo que la otra persona quiere decir, que no es lo mismo que escuchar o intentar entender realmente lo que la otra persona quiere. Que esto va de la mano a cuando nos transmiten muchas veces algunas personas, ¿no? Que yo sí que le escucho y bueno, no es lo mismo oír que escuchar, porque yo puedo escuchar el mensaje que tú me estás diciendo ahora, pero igual no te estoy prestando atención y sigo pensando en mis temas de mis preocupaciones, las cosas que tengo que hacer después. Entonces, si yo intento realmente escucharte de forma profunda, voy a poder entender qué me quieres transmitir, ¿no? Y que muchas veces detrás de estas discusiones que vemos constantemente con las faltas de comunicación, en estos problemas para transmitir nuestras necesidades, es que muchas veces lo que parece una queja a priori, cuando tú me criticas, cuando yo recibo esa crítica y te suelto otra a ti, igual lo que estamos transmitiendo son necesidades, ¿no? Yo muchas veces le puedo decir a mi compañera que no me escucha, que realmente nunca me presta atención. Igual lo que estoy queriendo decir es, oye, pues me siento sola, Sí, siento por favor, dame un espacio. Sí, que no tengo un espacio realmente. Quero sentirme escoitada. Pero cambia moito se decimos dunha maneira no, non conseguimos o mismo según como digamos as cousas, vale? O resultado non é o mesmo. Entón, esta dinámica tóxica o que fai é erosionar o vínculo que tendes. E si erosionamos ese vínculo, creamos conflictos. E eso sempre vai a máis. Non se resolven solos. Vale. Que facemos tamén nós? Acompañámosvos no afrontamento do final da vida. Vale? Cando chega o momento que xa, bueno, pois estamos na fase máis avanzada da enfermidade ou decidimos pois que non queremos continuar porque estamos sopesamos o sufrimento, decimos, bueno, pois non me compensa seguir, que é válido, nós pois ofrecémosvos ese acompañamento, vale? Que facemos nese acompañamento? Pois tratar de resolver pois relacións, ao mellor, non o sea, problemas de relación non resoltos, tratamos ao mellor pois de darlle significado á vida, vale? Apoiámosvos nese proceso pois de soltar o control e deixarnos coidar, que ao mellor é cando máis necesitamos pois un coidado máis, digamos, continuo, vale? E acompañámosvos, pois eso, na revisión da vida para integrar o sentido vital. E bueno, E tamén ese medo á morte, non? Porque, bueno, todos temos medo á morte, casi todos, vale? Entonces é moi habitual que a persoa nos diga non quero seguir, pero claro, é que teño moito medo. Porque todos temos medo ese momento, vale? Entonces é un pouco que nunca se sinta sola a persona. A nosa labor é que nunca vos sintades solos, que sempre teñades alguén, aínda que sea un profesional, da man, que vos este apoiando pois nese último viaxe. Vale, pues precisamente a raíz de esto queremos poner un poco en perspectiva todos estos puntos que hemos tratado y entender cómo integramos un poco nuestro trabajo dentro de un equipo multidisciplinar, ¿no? Muchas veces la psicología sigue teniendo un papel un poquito más relegado dentro de la sanidad, de que muchísimas personas precisamente no conocen muy bien aún nuestro papel o cuáles son nuestras funciones, realmente si somos necesarios o no. Y nosotros siempre decimos que tenemos un papel que creemos que es totalmente natural dentro de un equipo multidisciplinar de sanitarios, donde precisamente todas las áreas colaboramos estrechamente para cubrir las necesidades de una persona y dar una atención integral, tanto al afectado como a las familias. Entonces, nuestra labor, siempre decimos, no es un servicio aislado, no somos unas personas que se van a meter en vuestras casas a hablar y a escucharos y todo eso va a quedar relegado, sino que nosotros siempre decimos que podemos ser ese vehículo de transmisión de la información cuando necesitáis ayuda de otras personas. E sobre todo detectar necesidades. Justo. Axudámosvos a detectar esas necesidades e a atopar pois a persoa que volas pode axudar a paliar. Sí, de hecho, precisamente nosotros coordinamos muchas veces derivaciones internas a otros profesionales, sean de nuestra entidad o de otras, o del sistema público de salud pues precisamente cuando vemos que hay un problema más de tipo médico, de índole más... Neurolóxica, por exemplo. ¿Cómo? Neurolóxico. Neurológico, precisamente, derivamos a neurología. Cuando hay problemas que se empiezan a dar en el ámbito de la comunicación, pues derivamos a logopedia. Problemas físicos, siempre a fisioterapia. Problemas de adaptaciones a ciertos productos, pues a terapia ocupacional. En cuanto a dudas sobre prestaciones o adaptaciones, a trabajo social. Somos un equipo y al final siempre decimos que aunque cada uno tiene una mirada única y una forma de trabajar diferente, cada profesional tiene su ámbito de actuación, pero todos somos parte de un equipo, ¿no? Entonces, precisamente, entre todos vamos detectando las distintas necesidades y trabajamos entre nosotros como una piña para transmitirnos toda la información que sea relevante y que la persona nos permita, ¿no? Que al final también es importante recalcar que todo lo que nos transmiten es confidencial. Evidentemente no vamos, en cuanto salimos de estar con una persona y con una familia, transmitiendo esa información, sino que cuando nos transmiten una necesidad y ellos desean una intervención por parte de otro especialista, nosotros les ayudamos, les facilitamos el trabajo. No les decimos, bueno, pues búscate la vida, solicita cita y a ver si lo consigues, ¿no? Sino que intentamos facilitar el trabajo para que precisamente no supongamos un problema más en el día a día de esa persona, ¿no? Otro reto más de cómo hacer frente, cuándo saco tiempo para ir al hospital, para pedir cita o buscar una clínica. Nosotros tenemos un montón de servicios, colaboramos con otro muchísima cantidad de centros, ¿no? Por toda Galicia. Y a nivel público e privado. Justo, tanto a nivel público como privado, para adaptarnos a cada circunstancia y precisamente para que este modo de trabajar no dependa solo de una perspectiva única, dun especialista en concreto, sino que podamos construirlo todos los cuidados desde un enfoque más amplio y compartido, donde precisamente todos nos complementemos cada uno desde su forma de trabajar, ¿no? Pero para que precisamente podamos dar una respuesta totalmente completa y adaptada a cada realidad cambiante de cada circunstancia. Exactamente. E así como para concluir, que vos decía antes que AELA era como un naufraxio, decirvos que, bueno, as psicólogas da ELA, aínda que non podemos curar a enfermidade, si tratamos de curar a alma, de fortalecer o espírito e acompañar o corazón pois nun dos viaxes máis difíciles que pode afrontar unha persoa. Moitísimas gracias por escoitarnos, espero que vos fixera moi longo. E bueno, agora se tendes algunha dúbida ou si non ten por que ser agora, se queredes despois de forma privada tamén vale. Ou os que estades nas vosas casas, si tendes algunha dúbida que queirades resolver. Es que nos explicamos moi ben. Non teño Sí, dúbidas pues, por eso. Sobre todo recalcar que os queremos agradecer el esfuerzo, ¿no?, de estar aquí hoy, porque precisamente, más allá de lo que supone a veces en nuestro día a día sacar tiempo para este tipo de cuestiones, entre el llegar, que igual tenemos otras tareas pendientes, otro tipo de planes, pues participar en espacios como este precisamente es útil Porque precisamente estamos ante un contexto moi exigente, moi complicado, e precisamente querer informarse sobre el es sano, precisamente, non ocultarlo, non intentar negarlo, ¿no? Porque precisamente hacer frente a una realidad con presencia y con apertura es lo que ayuda a que podamos lidiar con ello, ¿no? Entonces, precisamente en las familias que vemos nosotros muchas veces que se muestran abiertas, ¿no?, a conocer más sobre el proceso, intentar buscar ayuda, implicarse, es donde precisamente consiguen sentirse mejor, ¿no?, a largo plazo. Entonces, bueno, pues para eso precisamente también estamos nosotras y queremos, pues, deciros que estamos disponibles para hablar tanto ahora como después, como en cualquier otro momento, para trabajar cualquier tema, cualquier duda, cualquier problema o miedo que podáis tener, pues precisamente nosotros, por parte de nuestra entidad, estamos totalmente disponibles para ello, sea aquí y ahora, después, en cualquier otro momento. Podemos facilitar nuestro contacto, sea de email o de teléfono, y precisamente para que no os sintáis solos, ¿no? Que es un poco el mensaje que repetimos todo el rato, pero que lo repetimos de una forma muy verídica porque queremos que se muestre así, Que vos deixedes axudar, que o viaxe da man é moito máis levadeiro. Sí. Si vos deixades axudar e aconsellar. Y lo que os decía yo antes, que precisamente es una idea que transmitimos las dos constantemente, que es de valientes pedir ayuda, que no tiene nada de malo y que lo triste es no pedir ayuda cuando hay tantísimas personas que estarían dispuestas a ayudarnos y que aunque muchas veces sintamos que estamos solos ante un reto tan grande, siempre va a haber alguien dispuesto a ayudarnos, siempre, incluso en las peores circunstancias en donde hacemos frente a una realidad que muchas veces ya sobrepasa los límites de la propia enfermedad, ¿no? Sino circunstancias familiares que podamos tener de base, o problemas económicos, problemas sociales, vivencias pasadas, siempre va a haber alguien dispuesto a tendernos una mano si sabemos pedir ayuda. Exacto. Bueno, aquí podedes, bueno, xa sabedes máis ou menos onde nos podedes contactar, porque todos tendes un número de referencia, pero bueno, que chamedes a calquera dos números da Gaela que xa derivarán a chamada, vale? Si queredes falar con nós. Si non hai dúbidas, Araceli está deseosa por explicar a súa parte. Sí, bueno, Vale. Agora sí, descansaremos un pouquiño. Sí. Autocuidado. Eso, autocuidado, di Elena. ¿Mm? Ay, perdón. Sí, o mío está del revés, ahora que me doy cuenta. Bueno, pues nada, moitas gracias a Yolanda e Elena pola exposición. E agora imos a descansar 20 minutiños porque vamos moi ben de tempo e nada, os 20 minutiños voltamos e xa Araceli xa fai a súa exposición sobre os recursos sociais. Gracias. Es que no quiere salir, es la realidad. Vou desconectar un momento, vale? Ela no Canva de Agaela? Creo que está aí. Pero espera. Ah, vale, perdón. Se ti tes aberto o Canva aí, debería de ir. Aí pódeslle dar a presentación. La miña aportación. Bueno, pois imos dar paso ao último bloque destas xornadas, que neste caso vai tratar sobre recursos e dereitos sociais e que a impartirá Araceli Martínez, que é traballadora social de Agaela. Paso o micro. Gracias, Manu. Estoy aquí, ben, Nerea. Vale. Bueno, son Araceli, son traballadora social, algúns xa me coñecedes, algúns que estades na casa tamén sei que xa temos falado. E nada, vouvos contar un pouquiño, moitas cousas xa sei que as coñecedes, pero moitas veces temos que recalcalo porque as diferencias entre uns documentos e outros moitas veces facémonos un lío desde as casas e queríavos recalcar en primeiro lugar estes, non? Bueno, antes de nada vouvos comentar un pouco que é o traballo social, que facemos dende a Gaela no traballo social. Hai moi pouco tempo os traballadores sociales éramos moi mal vistos, porque somos xente que realmente metémonos de cheo nas vosas vidas. Moitas veces non o facemos por mal, simplemente queremos coñecer a situación de cada persona para poder ofrecervos os recursos que mellor vos sirven a cada un de vós. Moitas veces facemos as funcións de periodistas, e sobre todo os galegos. Falar do tema económico, do que cobramos, das prestacións que temos, non nos gusta nada. Somos xente moi reservada nese aspecto. Bueno, o que sí que está claro é que os traballadores sociales nin roubamos nenos, nin quitamos pensións, nin enviamos a xente maior ás residencias. Miña abuela, cando estudiei traballo social, era o que pensaba. De verdad, no. O que facemos desde traballo social é evaluar as necesidades de cada persona, diseñar os plans de acción para cada caso en concreto, acceso aos recursos e aos servicios sociais, asesorar e orientar ás personas, promover a participación na vida social e realizar un seguimento periódico para ir vendo como vai afectando cada caso. Vale. Antes de nada, teño que falar de tres trámites que son imprescindibles para calquer persona, que son a incapacidade, a discapacidade e a dependencia. Moitas veces chéganos á asociación que a xente non sabe diferenciar entre unhas e outras, non? Entonces creo que nos pareciu clave diferenciar entre estas. A incapacidade é a incapacidade laboral. Dáse cando unha persona xa non está nunha situación que lle permita realizar o traballo que realizaba cas mesmas funcións que o estaba facendo hasta ese momento, non? No seu posto de traballo habitual. A incapacidade non está relacionada coa gravidade que representa a enfermedad, de que teño unha dolencia pois nun brazo, non. A incapacidade está relacionada coas funcións do teu posto de traballo. Por exemplo, se ti eres camareiro e non podes coller unha bandexa, pois eso é unha limitación para o teu posto de traballo. Vale. Temos dous tipos de incapacidade. Temos a incapacidade permanente, a incapacidade temporal, perdón, e a incapacidade permanente. A incapacidade temporal é a que conocemos como a baixa do médico. Pídela, solicita ao teu médico de cabeceira cando tes, por exemplo, unha enfermidade ou tes que levar un tratamento, pero que despois de levar ese tratamento ou esa enfermidade, podes voltar ao teu posto de traballo habitual. Pasastes ese tránsito da túa vida, pois tuveches que operar dunha hernia. Pasastes ese trance, tuveste esa operación, tuvestes o teu período de recuperación e volves a traballar. Esta incapacidade dura uns 365 días, pode durar hasta ese tempo. Logo temos 6 meses de marxe que che dan a Seguridade Social si pensa que podes voltar a retomar o teu traballo habitual. En caso de que non podas volver ao teu traballo habitual, como é o caso da ELA, pois o que é, hai unha incapacidade permanente. E a incapacidade é incapacidade permanente absoluta ou gran invalidez, incapacidade permanente total, incapacidade permanente absoluta ou gran invalidez. A incapacidade permanente, falamos de incapacidade permanente total cando o traballador está inhabilitado para realizar as funcións do seu puesto de traballo, pero pode acceder a outro puesto totalmente diferente. Neste caso, a persona si é maior de 55 anos, menor de 55 anos, cobraría o 55% da súa base reguladora. Si é maior de 55 anos, cobraría o 75% da súa base reguladora. Nós, dende a GAELA, dende a asociación, unha persona con ELA, non aceptamos que sea unha incapacidade total. Nós sempre dicimos que partimos dunha incapacidade absoluta. Temos casos aislados donde se dou unha incapacidade total, pero é verdade que cando recurrimos cando lle deron esta valoración, recurrímola e xa pasaron directamente a permanente, absoluta ou a gran invalidez directamente. Por eso sempre dicimos que nós partimos desta base. Non aceptamos nada menor que a permanente. Vale. A incapacidade permanente absoluta inhabilítanos para calquer tipo de traballo. Polo tanto, cobraríamos o 100% da nosa base reguladora. E cando falamos de gran invalidez, é unha incapacidade permanente donde cobras o 100% da túa base reguladora, pero hai un complemento dunha terceira persona, porque tes necesidades de ser atendido por unha terceira persona, e increméntase nun 50% máis a túa base, o sea, cobrarías un 150% da túa base reguladora. Claro, para darse unha incapacidade tes que estar en edade de traballo. Se estás xubilado, xa cobrarías unha pensión de xubilación. Tes que estar en edade de traballo, ter cotizado á Seguridade Social polo menos 15 anos, dentro dos cales, dentro dos 10 últimos, houbera que cotizaras 3 nos últimos 10 anos, mínimo. Despois, para cada persona hai uns complementos diferentes. No caso de mariñeiros ou funcionarios que son clases pasivas, van por outro réximen totalmente diferente ao da Seguridade Social. Dos de antes do 2010. Os de partir do 2010 xa entrarían a ser igual a mesma clase que, no, que as persoas que estamos dados de alta na Seguridade Social. Bueno, estar dado de alta. Hai algunhas excepcións. Ti se estás cobrando o paro, eres asimilado de alta, polo tanto podes ter dereito a unha incapacidade, ou se estás nunha baixa de maternidade ou de paternidade, ou por ser vítima de violencia de xénero, chámanse asimilados de alta. Entonces sí que podes optar ao mellor a unha incapacidade. Bueno, hai unha excepción que ti imagínate que ti cotizastes durante 15 anos a Seguridade Social, pero no momento que che veu a enfermidade non estabas dado de alta. Pero si ti eres capaz de poder demostrar que estuvestes 15 anos cotizando, que foron 3 nos últimos 10 anos, e 3 deles foron nos últimos 10 anos, ti poderías optar tamén a unha incapacidade. Moitas veces en Agaela, é unha pregunta moi frecuente, pregúntannos canto vamos a percibir se nos dan unha incapacidade. Hai un cómputo de anos que che solicitan para poder cobrar unha incapacidade. Por exemplo, se eres menor de 31 anos, vas cobrar, vanche mirar o período comprendido e a terceira parte comprendida entre os 16 anos e a data da enfermidade. Exemplo, si tes 31 anos, terías que restar 31 menos 16 e daríache 5 anos. Pois miraríanche os últimos 5 anos de cotización e de aí farían un cómputo para saber cal é a prestación que ti vas a percibir, a túa pensión. Si eres maior de 31 anos, sería a cuarta parte do período comprendido entre os 20 anos e a data de feito. Por exemplo, si tes 52 anos, serían 52 menos 20 e daríannos 8 anos con algo. Pois serían os anos que che revisarían para cobrar a túa pensión. Bueno, para ter unha incapacidade en España, xa falamos antes, mínimo 15 anos. Hai excepcións, por eso dicimos sempre que acudades á Seguridade Social a preguntar. Vale? Bueno, solicítase na Seguridade Social e moitas veces, cando falamos da ELA, cúbrese a instancia de parte, facemos nós o escrito de que como que queremos solicitar a incapacidade. Entonces, aínda o outro día, falábamos con unha persona, con un funcionario da Seguridade Social, e eu preguntáballe se tiñan algunha casilla ou algunha forma de marcar con que o expediente fora tramitado máis rápido, porque estamos en situacións no que necesitamos xa cobrar este tipo de prestacións, que non podemos esperar ano e medio ou 2 anos. Pois desde a Seguridade Social dicíannos que non había ningunha forma de tramitar por vía máis rápida unha enfermedad como a ELA ou outra enfermedad dexenerativa. Entonces, desde a Agaela sí que temos unha vía rápida, sí que podemos acceder a ela, contamos cos nosos usuarios, en 2, 3 meses están valorados. Solemos dicir 3, pero incluso antes teñen a valoración de incapacidade. Temos unha vía prioritaria que dá pena porque moitas persoas que teñen ELA non están asociados a unha asociación como a Gaela e sí que teñen que esperar estes procesos largos de espera. Bueno, solicítase na Seguridade Social. Quedádevos con que a incapacidade é unha pensión que vos dá a Seguridade Social polos anos que contribuístedes a ela. Bien, algunha pregunta de incapacidade? Vale. Pois entonces pasamos á discapacidade. A discapacidade, as persoas con discapacidade son aquelas que presentan unha limitación física, psíquica, mental ou intelectual, previsiblemente que son permanentes, que nos impiden a participación plena na sociedade. Vale? Por exemplo, se non podes acceder a este edificio cunha cadeira de rodas, estache limitando a túa vida. Vale? Entón, o que prevé a discapacidade é que ti podas acceder, pois, de outra forma, pero que podas acceder na maneira do posible a todos os servicios da sociedade. Cando falamos de discapacidade, a persona que ten discapacidade alberga entre un 33% ou superior. Vale? Para diagnosticar unha discapacidade, temos en Galicia os equipos EVO. Están presentes nas 7 cidades galegas. Aquí neste edificio temos o EVO. Que hai certas, dependendo da zona da que vivas, tes que vir aquí a valoración de discapacidade. As persoas que consideran que houbo un agravamento nas súas limitacións poden pedir unha revisión. Normalmente din que hasta os 2 anos non podes solicitar unha revisión de discapacidade. Se ti tes un empeoramento no teu estado, podes solicitar unha revisión. As solicitudes fanse a través dos traballadores sociais, isto depende da Xunta de Política Social. As solicitudes fanse a través dos traballadores sociales de referencia, os de comunitarios, que son os dos concellos, cada un temos unha zona ou unha persona de referencia, a través das xefaturas territoriales de política social, mediante entrada por rexistro, podemos solicitala nós mesmos a través da chave 365, que na teña, que falaremos despois da chave 365, ou podelo facer desde a Gaela. Dende a Gaela recomendamos que este trámite se faga sempre desde comunitarios, non porque seamos vagos e non queiramos facer este trámite, eh? Simplemente consideramos que o fagan alí porque hai certas cousas que nós non podemos facer como traballadores sociales que non somos funcionarios. Os traballadores sociales de comunitarios poden facer o ISU, que é un informe social unificado, que para certos trámites solicítano. E entonces sempre recomendamos para que non andedes, pois isto solicitoumo fulanito, o outro solicitoumo menganito. No, para que estea todo concentrado nun sitio. Pero, unha vez que se solicita a discapacidade ou a dependencia, que falaremos agora, a Gaela ten unha vía rápida. O sea, cando moitas veces dicimos é que tarda moito o equipo de valoración, que tardan un ano e medio, teño o caso de meu veciño que leva 2 anos esperando a resolución de discapacidade. As persoas que traballan no EVO, hasta que abren o expediente, non saben a que se enfrentan. Entonces, desde a Gaela, se nos enviades o xustificante e o número de rexistro, podemos tamén activar unha vía rápida donde tamén en 3 meses máis ou menos unha persona con ELA está valorada. Porque é eso, non encontran, hasta que abran non saben que situación, que enfermedad, que problemática ten esa persona. Pois, o que nos dá a discapacidade, o grado de discapacidade o que nos dá son servicios e tasas, non? Servicios, o transporte do 065. O transporte adaptado. Vemos moitas veces as ambulancias que podes de poñer 061 como poñen 065. É un servicio para aquelas personas que teñen recoñecida dificultade para utilizar os transportes públicos, que non poden utilizar un autobús. Tes que ter recoñecido un 75% de discapacidade, pero hai excepcións, non? Sempre e cando se recoñeza que esta persona non pode utilizar un transporte público, non ten por que chegar a este grado. Poderíase solicitar con menos grado sempre que teñamos recoñecido. Vale. Outro servicio que nos dá é a tarxeta dourada de Renfe. Pois, de descontos en viaxes en tren. É unha tarxeta, creo que vale anual 12 euros, se o colles por 2 anos 16, e se o colles por 3 anos 21 ou algo así. O bo que ten esta tarxeta é que a persona que nos acompaña, ou sea, o noso coidador, viaxa nas mismas condicións que nós, co mismo precio e todo, vale? Temos, por exemplo, a famosa tarxeta de estacionamento, que todo o mundo pregunta pola tarxeta de estacionamento. A tarxeta de estacionamento facilítase a aquelas persoas que teñen recoñecida unha mobilidade reducida e ademais teñen un 65% de discapacidade. Existen unhas tarxetas de aparcamento provisionales que se chaman tarxetas de aparcamiento por razóns humanitarias. Cando hai unha enfermedade moi grave que é moi grave, que non poden esperar pola resolución da tarxeta de aparcamento, pode haber estas tarxetas provisionales. Vale, solicítase nos concellos, na traballadora social de referencia. Non en todos os casos se dan. Ten que ser unha situación moi límite para que se dean estas tarxetas provisionales. O bono bus, por exemplo, depende dos concellos. Cada concello, hai concellos que teñen o bus gratuito por razóns de discapacidade, que che dan unha tarxetiña. Coruña creo que ten, para personas con discapacidade é gratuito, poden utilizar todas as líneas de bus que consideren. En outros concellos o que fan é que che rebaixan un pouco a tarifa. Outro servicio que nos dá a discapacidade, pois os paquetes de MRV sálenos máis baratos a unha persona que temos discapacidade, sálenos máis baratos enviarlo, 5 paquetes ao mes, cando teñen aquelas dimensións, e solo dentro da Península Ibérica. Si é ás islas é un pouco máis caro. Temos descontos en museos, descontos en monumentos, en entrada a monumentos. Dixen, estou vos dicindo uns poucos. Si queredes saber que máis servicios hai, dende a Gaela mandábamos vos un documento onde aparecen todos os servicios que se poderían dar na discapacidade. E tamén temos tasas, temos descontos no IRPF, no imposto da renda das personas físicas. Reducción no IVA, no IVE, por exemplo, cando vas a comprar un vehículo adaptado, pois non tributas ao 21%, senón sería o 4%. Impostos nos bens patrimoniales, hai impostos municipales como o imposto de circulación tamén, que poderían salir ou ben, dependendo do concello, máis barato ou totalmente gratuito. Vale, non sei si temos algunha pregunta de discapacidade. No? Explícome ben. Vale, pois entonces o que quero que vos quededes é que a incapacidade depende da Seguridade Social e a discapacidade depende da Xunta de Galicia neste caso. A incapacidade danos unha prestación porque nós tamén contribuímos a pagar, danos unha pensión porque contribuímos a pagar un certo tempo a Seguridade Social, e a discapacidade danos servicios e tasas, non? Descontos para que a nosa vida co entorno sexa máis fácil, co entorno. Discapacidade ou entorno. Vale. Dependencia. A dependencia é un estado permanente que por razóns derivadas, neste caso dunha enfermidade, precisan de atención, a persona que sufre, neste caso ela, precisa de atención de outra persona para realizar algunhas tarefas da vida diaria ou todas as tarefas da vida diaria. Isto está recollido na Lei de Promoción de Autonomía Personal, que é a lei de 2006, tamén se queredes acceder a ela, dende a Gaela non temos problema en pasárvola. Tamén depende da Xunta de Galicia e tamén tes que facer unha valoración. Non dixen en discapacidade, pero bueno, moitas veces botamos a culpa, ai, o valorador que me veu non me valorou ben. Eles siguen uns baremos que lle veñen fixados polo Estado. Non valoran eles aleatoriamente. Eles teñen uns baremos que se teñen que guiar por eles. E dentro da dependencia, a dependencia o que nos dá é prestacións e servicios para nós, para os nosos cuidados. A discapacidade para o contorno e a dependencia para nós, para os nosos cuidados. Existen tres grados na dependencia. Existe o grado 1, que é unha dependencia moderada, é cando necesitas axuda para realizar actividades da vida diaria, pero necesitas dunha terceira persona para realizar actividades da vida diaria, pero de maneira intermitente, ao mellor para unha cousa, ao mellor para atar un zapato. Necesitas simplemente para esa cousa. O grado 2, que é a dependencia severa, a persona necesita axuda para realizar actividades da vida diaria dúas ou tres veces ao día, pero non require dun cuidador todo o día con el. E despois temos o grado 3. O grado 3 é a gran dependencia. É cando a persona necesita axuda para cuidados 24 horas do día. E despois temos un grado que é o grado 3 plus. Este decreto que nos están preguntando moito por el, que fai un mes ou menos, saliu en prensa e saliu en todas as redes sociales e demais. Non temos constancia de nada, non sabemos como se vai implantar. Dende a Gaela fomos moi claros a través das nosas redes donde queríamos que este grado 3 se implante sea pa todas as personas con ela, non só para unhas personas que que están na última fase da enfermidade. Vamos deixar apartado este tema, vamos a correr un tupido velo. E vamos dicir que sempre que haxa un empeoramento, imaginaste que agora no inicio da enfermedade che dan un grado 1 de dependencia na túa valoración, sempre que haxa un agravamento, podes solicitar unha revisión de grado. Non tes que esperar 2 anos como pensa moita xente. Se hai un agravamento, podemos solicitar unha revisión. O que nos dá a dependencia son servicios e libranzas. Por exemplo, servicio teleasistencia. Non sei se o coñecedes, en moitos casos é a través de Cruz Vermella, pulsas un botón, localízache unha operadora, fala contigo por si tes unha caída, por si tes algún tipo de problema. Si non contestas a esa chamada, pois automáticamente poñen a disposición os servicios que sean necesarios ou que creen adecuados desde aí. Está saturado ahora mismo o servicio de teleasistencia. Pero, bueno, existen algunhas formas privadas tamén de conseguir este servicio, que se alguén está interesado, que non dude en preguntar e daremos vos resposta. Temos o servicio de axuda no fogar, o SAF, coñecémolo comúnmente como o servicio este do ayuntamiento que manda unha muller a axudarche unhas horas. Normalmente, para unha persona con ELA, temos que dicir, suelen dar moi poucas horas, sobre todo nun estado avanzado da enfermidade. Temos servicios de centro de día, servicios de residencias... Bueno, pois danos un pouquiño todos os servicios que precisemos en cada momento, a lei de dependencia. E libranzas. Temos a prestación económica vinculada ao servicio. A prestación económica vinculada ao servicio é unha prestación que está cando, por algunha razón, non se pode facer uso do servicio público, por exemplo. Pois estás nunha lista de espera moi grande para o servicio de axuda a domicilio no teu concello. Pois, mentras tanto, podemos pedir esta prestación económica que che axuda, ao mellor, en moitos casos non en totalidade, dependendo das horas que se che concedan, que che permite pois, contratar un servicio privado mentras que non tes o servicio público ou quedarte con este servicio. Temos a prestación económica vinculada aos cuidados na contorna familiar para cuidadoras non profesionales. Esta prestación son 416,66 euros para aqueles cuidadores non profesionais, non só para eses cuidadores, son para cuidados para que nos coiden a nós na nosa contorna, como ingresaríanchos mensualmente. Despois podes facer uso. Se temos un grado 2 ou un grado 3 de dependencia e temos un cuidador non profesional que por razóns de cuidado ou por outras razóns non pode traballar, está en edade de traballo, podemos acceder á cotización de cuidadores a través da Xunta de Galicia. É unha ferramenta que se pode ter en conta se en algún momento tes que acceder a el. Non cobrarías nada, pero simplemente seguirías cotizando a Seguridade Social. Vale. E prestación económica de asistente personal, por exemplo, non? E para a contratación dun asistente personal, un número de horas. Sempre tes que demostrar que tes un proxecto vital de vida. Isto quere dicir que, por exemplo, ti queres seguir acudindo ao teu posto de traballo, pois tes unha persona contigo que che axuda a acudir ao posto de traballo e que che axuda a realizar, pois, ao mellor, algunha tarefa, por exemplo, no ordenador que ti non eres capaz de realizar porque non tes mobilidade nas mans. Ou para un estudiante que ten unha discapacidade, ten limitación nas mans, necesita coller apuntes na universidade. Pois pode servir para este tipo de situacións. Existen máis servicios e máis libranzas, pero parecíame que era meter demasiado, e se algunha persona está interesada, descolga o teléfono que lle pasamos todos os recursos e servicios que hai en dependencia. Vale, non sei se está claro. Dependencia, discapacidade e incapacidade. Bueno, vou facer un apunte. Antes discapacidade e dependencia iban por separado. Eran dous trámites completamente diferentes. Desde 2025 unificaron este trámite. Xa se pode facer de maneira conxunta, que eso tamén nos facilita que sea moito máis rápido, que se haxa unha aceleración nos procesos. Vale, volví a ter aquí o apunte do grado 3+, pero xa falamos del. Non vamos volver a falar. Vale. As axudas da Xunta para personas con ELA, cubre outras enfermidades, non? Pero, bueno, nós neste caso que nos interesa é as personas con ELA. Son de 12.000 euros. Temos que dicir que nese aspecto Galicia foi pioneira nestas axudas. Hai que recoñecer tanto as boas cousas como as malas, independientemente dos colores políticos que teñamos, cada un ou de como sea. Somos pioneiros, xunto con, posteriormente de nós empezou Cantabria, E hai 2 meses, en rueda de prensa, o presidente da Xunta de Galicia indicou que non van a tributar a partir das próximas convocatorias. E iso para nós tamén xa é un logro que levábamos desde a Gaela tempo loitando por el, non? E bueno, pois con estas axudas da Xunta podemos acceder a un montón de podemos gastalos nun montón de recursos, non? Podemos comprar produtos de apoio, por exemplo, unha cama articulada, pois produtos de aseo, por exemplo, unha silla para baño, produtos para a comunicación, incluso en algúns produtos de lecer, ao mellor unha tablet para comunicarte daquela maneira ou vale Sempre entran produtos que non nos dean no sistema sanitario, non? Que non nos dean a través de sanidade. Despois o resto de produtos, por exemplo, moitas veces pregúntanos: "Pois eu necesitaba unha segunda silla de rodas". Sí que entraría unha segunda silla de rodas sempre e cando o médico rehabilitador pois considere que é oportuno que haxa esa segunda silla. Si el nos fai un informe con que poderíamos solicitar esa segunda silla, poderíamos solicitar nas axudas da Xunta esta segunda silla. Si non, non. Si non, non entraría. Bueno, pequenas adaptacións da vivenda para que nos sexa máis accesible, unha adaptación funcional do fogar, pois que non me entra a silla de rodas polas portas. Pois ao mellor hai que anchear certas portas para que podas ter unha vida moito máis autónoma. Ou teño bañera no meu baño, pois temos que cambiar por un plato de ducha. Sempre dicimos que antes de facer, seguro que o comentou a miña compañeira Victoria a semana pasada, antes de facer calquer obra de adaptación, chamádenos, porque moitas veces non somos conscientes realmente. Si, facemos un baño super bonito con unha bañera, con un plato de ducha, pero deixámoslle un bordillo así. Temos que ser conscientes que ao mellor ahora mismo podemos saltar ese bordillo, pero ao mellor chega un momento que ese bordillo vai nos resultar complicado. Ou que a porta abre para a esquerda en vez de para a dereita. Pois ao mellor, se a porta en vez de abrir para a esquerda abre para a dereita, fainos que teñamos mellor manexo cunha grúa ou cunha silla de rodas. Sabes? Que teñamos un mellor manexo para entrar nesa estancia. E por iso sempre dicimos que hai que ser consciente, ou exactamente como ben apuntamos aí, unha porta de corredera. Todas. Sí. Todas. Exactamente. Bueno, adaptación de que podes adquirir coas axudas da Xunta un vehículo adaptado, tamén sería posible. Cubre 12.000 euros, poñer un ascensor, como ben apuntaba Manolo mentras estábamos aí no descanso, pero cubriría eso, 12.000 euros. Aí o gasto que fagas a maiores xa sería cousa de cada persona, ou facer unha obra pequena este ano, e si se pode esperar, solicitar para que ven. Unha pregunta que me fixeron antes que me pareceu moi interesante é que non tes por que adiantar eses cartos todos. Dunha vez que solicitas as axudas da Xunta, podemos pedir un adianto deses cartos. Nós entendemos que hai xente que non conta con 5.000 euros ahora mismo para a renovación dun baño. Pois podemos solicitar ese adianto. Vale, é importante que o teñades en conta porque cada familia, como falaban antes as compañeiras, ten unha problemática única e cada un sabe hasta onde pode chegar e hasta onde non. Bueno, dicirvos que as axudas da Xunta este ano xa remataron, acabou o plazo o 3 de novembro, pero bueno, esperamos que salan, esperemos que Rueda, cando dou a rueda de prensa, dixo que salirían convocatorias, así que esperamos que salan para o ano que vén. Nós, dende a Gaela, avisaremos sempre cando salgan estas axudas para que se pidan coa maior celeridade posible. Cubren gastos desde o 1 de xaneiro ao 30 de novembro. Diciembre non cubre. Por eso, por favor, aquelas personas que teñades pensado solicitalas para o ano que vén, ide collendo as facturas desde o 1 de xaneiro. Porque despois encontrámonos con que as de xaneiro non as collín, eu non sabía que entraban. Desde o 1 de xaneiro, ide recopilando as facturas. Ah, algo moi importante que non dixen, que tamén se poden solicitar servicios complementarios, como poden ser rehabilitación, contratación dunha persona, logopedia, psicoloxía privada, todos estes recursos tamén se poden. meter dentro das axudas da Xunta. Tamén é importante. Algúns os cubrimos dende a Gaela, intentamos cada día, como é o caso de psicoloxía, que podemos facer uso del cando necesitemos. Vale. Algunha pregunta das axudas da Xunta? Ah, e aquelas persoas que solicitástedes con a Gaela e nos estades vendo ou estades aquí as axudas da Xunta, por favor, recopilades as facturas e se tendes feito todas as obras e todo realizado, idenos enviando a documentación, porque despois imos sempre encima da hora. Despois vexo o día 5 hasta a 1 da mañá, hasta as 12 da noite cubrindo as xustificacións. Sí, debería. No lo usas en un año, tienes derecho, pero no lo puedes usar esa pasta que no cobraste, si no necesitas a lo mejor ese año, ese dinero. Vamos propoñelo cando vexamos a algún membro da Xunta de Galicia. Sí, sí, a lo mejor, porque eso puede solicitarlo desde el momento del diagnóstico. Sí. No necesitas ningún No. tipo de grado ni nada. Non o dixen, sí. Necesita ter solicitada a dependencia ou o grado de dependencia xa coa túa valoración. Claro, pero me refiero, tú puedes aún no tener desarrollada la enfermedad. Ah, no, claro, podes solicitala. 10.000 euros. Claro, desde o principio un que teñas diagnosticada a enfermedad e teñamos eso, estar diagnosticado de ela, e estar empadronado en Galicia 6 meses antes de que saliran esta convocatoria, podemos solicitar as axudas desde o momento un que nos diagnosticaron. Facemos os trámites para a dependencia, e mesmo sin valorar xa podemos solicitar estas axudas. Sí. Non sei, algunha pregunta? No. Vale, direi yo á miña directora cando a vexa, Non sei quién será. Es con cosa, a lo mejor 12.000 euros. No, non cobra, non cobra. Sí, eso vai agora. Vouno dicir. Bueno, ahora vamos a falar de uns trámites que nós consideramos prioritarios e que todos deberíamos solicitar, vale? Porque moitas veces non somos conscientes de ao que nos enfrentamos. Por exemplo, a tarxeta A é unha tarxeta moi descoñecida. Moita xente non coñece. E creo que houbo algunha campaña sobre ela nos medios de comunicación. Sóname algo. É unha tarxeta sanitaria normal, simplemente que na marxe de arriba ten un doble A. Non podo dicir dereita ou esquerda porque son un pouco <laughs> disléxica. Esquerda, esquerda. Na marxe esquerda ten unha doble A. Solicítase no médico de cabeceira, no médico de referencia, faiche un informe que entregas en ventanilla abaixo por rexistro. O que nos fai esta tarxeta doble A é que minimizamos as esperas. Por exemplo, tiñamos que estar unha hora esperando na sala de espera a que nos atenda o médico. Ao mellor unha persona con ela non pode estar sentada ou nunha cadeira de rodas unha hora. Por eso, o que fai esta tarxeta é minimizar a espera. Ou que teñas limitación nos brazos ou na respiración, ou que esteas fatigado e non podes esperar a que che atendan dalí a 2 horas. Sabemos que que hai colapso na sanidade, en todos os servicios, e isto que nos fai é minimizar estas esperas. Tamén o que nos fai é que teñamos un acompañamento ao paciente en todo momento, salvo en casos puntuales, non vamos poñernos quisquillosos, hai casos puntuales por facer unha radiografía que non poda estar o acompañante, pero sí que pode estar fora. Pero prácticamente en todo momento a persona pode estar acompañando, o coidador pode estar coa persona cando está, pois, que vai por urxencias ou que está hospitalizado. Moitas veces dicimos, bueno, xa solicitaremos, pero mira, cando hai unha persona, por exemplo, cunha ELA bulbar que xa non pode ter comunicación, e ao mellor só se comunica a través da vista, que non se comunica nin a través do lector ocular, falamos ao mellor de xente moitas veces moi maior, que ao mellor che coñece quen está contigo 24 horas. E ao mellor o teu cuidador con unha simple mirada xa sabe si necesitas que che movan o cuello ou necesitas que che movan unha man. E moitas veces dannos casos de que por unha mala praxis, non quero dicir que non me malinterpretedes dos sanitarios, sino simplemente por descoñecemento, Pois déronse casos de, bueno, de problemas acarreados de non entender á persona afectada, non? Entonces, con esta tarxeta, paréceme moi interesante que se solicite, ademais é un trámite moi sencillo. ¿Y lo de minimizar esperas? O sea, ¿es real o hay que fiarse de la buena fe de la Seguridad Social? No, ti con esta tarxeta podes minimizar as esperas. Ti cando chegas ao centro de salud, ou, por exemplo, ao centro de salud, porque tes unha consulta, dislle, son paciente con tarxeta AA, e teñen que atenderche na maior brevedad posible. Pero, o sea, no es en plan de eres el siguiente. Porque eso sí sería alguna cosa real. Claro, si yo llego y me dicen a pa las 11. Xa. A eso me refiero. A teoría... La cosa es que digan, no, eres el siguiente. Claro. Eso sí que es realmente minimizar esperas. O que entiendo que sea también verdad para citas médicas, entiendo. No. Ah, para citas. No. Solo son para esperas. Sí, para esperas e para o acompañamento. Ah, vale. Sí. Sí, para citas médicas. No, no para citas médicas, no caso de que haxa un problema, por exemplo, na unidade ELA, que pois que pensades que tardan moito en chamarvos, que se tendes o circuito ELA cada 3 meses e resulta que pasaron 5 meses e non sabedes nada, e non podedes poñervos en contacto, contactade con nós, que nós normalmente temos uns números aos que chamamos as unidades de referencia de cada hospital e preguntamos que pasa, mira, que pasa con esta cita de fulanito, que pois leva 5 meses esperando e non temos resposta. Pois intentamos facer algo nestes casos. Tuvemos un caso fai pouco, pois que non daban contactado con un servicio de rehabilitación por un problema de salivación de sialorrea. Entonces, pois resulta que ese número que estaban chamando xa non era un número que estaba dentro do servicio. Entonces chamamos dende a Gaela e xa lle puxeron a cita para o día siguiente. Así que sede libres de chamarnos se tendes algún problema ou se necesitades algo. Bueno, pois esta sería a tarxeta AA. E vamos a empezar a falar, por exemplo, do DIP, o documento de instruccións previas. Sei que hai xente que se se quere desconectar, vamos a falar durante 5 minutiños tanto do DIP como da PAM, da prestación de axuda a morrer. Se alguén non quere escoitar, se alguén quere saír ou se quere desconectar, porque non está no momento de escoitar falar destas cuestións, pode facelo con total libertad. Preguntas temos? Manuel, da Xunta de Direccións de Hola, Araceli. Perdón? Manuel, da Xunta Directiva, escribeu: hola Araceli, yo tengo esa tarjeta desde hace 10 años, soy Manuel, conmigo sí funciona. Sí funciona? Uh -huh. Sí, eu o que teño oído é que sí que funcionan, pero é que cada centro de salud é moi diferente en Galicia no seu funcionamento. Eso, eres el siguiente. Claro, ao mellor é que ao mellor falamos dun centro de salud, non é o mismo o centro de salud de Santiago que ao mellor un centro de salud de Vimianzo, que ao mellor hai moita menos xente, a atención é moito máis directa co paciente, donde se coñecen, donde ao final o médico coñece aos pacientes e tal, que é un centro de salud que atende a moita máis población. Eu non che sabría dicir, eu sei que no concello onde resido eu sí que se está facendo. Si Manuel dice que sí, yo le creo. Cago en mí. Manuel, non sei se escoitas por aí. Bueno, desconectouse. Hola Manuel, falaremos próximamente no seguimento semestral. Te queremos, Manuel, sí, señor. Non sei se se desconectou alguén. Sí, vale. Podemos empezar entonces. Vale. O documento de instruccións previas. Eu creo que é un documento que deberíamos realizar todo o mundo, eh? Independientemente de si temos unha enfermedade ou se somos enfermos de ela. Eu creo que é algo que todo o mundo debería realizar. O que fas con este documento é que anticípaste á túa vontade. Indicas neste documento aqueles tratamentos aos que estás disposto que che realicen e aqueles que non. Por exemplo, eu estou disposta a que me realicen unha PEG, unha sonda alimentaria, pero eu non estou disposto a facer unha traqueotomía. Vale. Pois aí todo. Ademais deso, podes poñer o que vai pasar co teu corpo unha vez que fallezas. Pois eu quero donar o meu corpo á ciencia, eu quero ser donante de órganos, eu quero que me... Hasta incluso podes poñer que queres que che enterren por unha determinada relixión. Neste documento podes solicitar o que queres, ter a voluntad do teu propio corpo. Ou mesmo podes poñer que nun momento determinado da enfermidade queres solicitar a PAM, por si pensas que non vas poder transmitilo. Vale? Este documento de instruccións previas pódelo facer de tres maneiras. Entre tres testemuñas, todas elas maiores de edad con plena capacidade de obrar, que non teñan relación de parentesco contigo ata segundo grado, ao polo menos dúas delas, hasta segundo grado de afinidade e de consanguinidade. Quere dicir, os familiares da túa parella, da túa muller, tampouco non servirían hasta segundo grado. Segundo grado é tíos. Vale? Bien. Pódese facer ante notario, vas ao notario e ti pos este documento, ou pódese facer ante un funcionario habilitado que dedican axuda. Normalmente son traballadores sociales, encóntranse nos centros hospitalarios. Non en todos, terías que preguntarnos, dependendo de que zona seas, derívanche a un sitio ou a outro. Aquí en Santiago, aquí na área de Santiago é no hospital clínico. Bueno, nós sempre indicamos que é mellor que se faga co traballador social de referencia, co traballador social da unidade hospitalaria, porque xa queda posto plasmado no teu historial. O que vai facer un médico se ti chegas por un caso de urgencia é intentar sempre salvarche a vida. Excepto se hai este documento donde pon, no, eu neste caso non quero levar ningún tipo de tratamento. Non só en casos de persoas que teñen enfermedad, por exemplo, unha persona que creo que son os testigos de Jehová, que non admiten transfusións de sangre. Bueno, pois no DIP podes poñer esto. Por eso eu digo que é importante que todo o mundo teñamos que facer este documento. Vale. Bueno, cada un faino no momento que precise ou que considera, pero bueno, nós sempre dende a Gaela dicimos que é un dos nosos trámites prioritarios. Vale. Non sei, algunha pregunta do DIP? Só dicirche que na zona da Costa da Morte hai un hospital de Santa e outro en Carballo. Ajá, bo mira. Na área sanitaria C Coruña, que é, chámase área sanitaria C Coruña, pódese facer no Hospital Virxe da Xunqueira ou no Centro de Saúde de Carballo. Perfecto. Unha dúbida que hai moitas veces nos domicilios é: eu fago, podo revertilo? Podo Sí, o DIP pódese cambiar en calquera momento. Tamén, isto tamén podes dicilo, normalmente moita xente, sobre todo enfermos con ELA, que temos ao final un trato, por exemplo, co teu neurólogo de referencia, tamén podes dicir, podes dicirlle o que pensas ou o que non, e que o poña por escrito. Pero bueno, nós sempre dicimos que se faga o DIP. Vale. Algunha pregunta máis? No? Vale. Manuel pon que el que o fixo ante traballador social do Hospital Clínico de Santiago. Hospital Clínico de Santiago, le llamaban testamento vital hace 16 anos. Sí. Non choviu, Manuel, hai 16 anos. O que me interesaría saber, que che hei de preguntar a próxima vez que falemos, é se sigues pensando o mesmo que pusestes no hai 16 anos. Ou tes pensado cambiar. Vale. Vamos falar de dúas cousas que tamén creemos que son necesarias. A chave 365. A chave 365 danos acceso A sede electrónica da Xunta, donde podemos mirar os nosos documentos. Por exemplo, solicitamos dependencia, entramos na nosa chave 365 no apartado da Xunta de Galicia, no, como se chama? O meu, a miña sede, con número de DNI e con unha contraseña podemos abrir e ir mirando todos os nosos procesos. Que nos pasa con esto? Moita xente enferma de ELA, isto solicítase no centro de salud, no centro de salud habitual pódese solicitalo. Sí, moitos dos nosos usuarios teñen a chave 365, pero é que non pensamos no avance da enfermidade. Claro, ti cando fas, por exemplo, pedimos as axudas da Xunta, vou a facer eu porque é meu irmán, entonces entro eu a súa sede electrónica, non pasa nada, e xa firmo, xa fago eu o proceso e listo. Vale. Ben, moi respetable, eh? Aquí ninguén xulga a ninguén. Moi respetable, eu tamén o faría. Pero que pasa? Hai momentos no que a persona, tuvemos varios casos donde xa houbo falecemento e despois houbo que xustificar, por exemplo, estas axudas. Claro, como facemos agora este trámite? A persona está falecida e non podemos entrar na súa sede e facer nós este proceso, porque é suplantación de identidade. E moitas veces non somos conscientes de que ao mellor o que nos axudaría nunhas fases avanzadas da enfermidade é un apoderamiento, un poder, que pode ser un poder notarial ou pode ser a través da sede electrónica da Xunta de Galicia. Os galegos somos moi reacios en darlle un poder a alguén. Unha, non vai a ser que me vai a vender a casa. Así, pero así de veces, eh? Encontrámoslo un montón de veces. Claro, é que os traballadores sociales somos moi malos. Entonces, a xente ten que ser consciente de que un poder a unha persona, eu voulle poder dar o poder ao meu fillo hasta donde eu queira. Que poda facer o que eu queira, o que eu decida. Pois voulle dar poder para poder facer unha serie de trámites ante certas administracións. Ou voulle dar un poder simplemente para que poda solicitar certa axuda nesta administración en concreto. Hasta donde ti consideres que lle queiras dar o poder, o que confíes na persona tamén, que hai que confiar nesa persona. Pero moitas veces non somos conscientes e estamos encontrando moitas trabas, por estes procesos. Porque a chave 365 está moi ben tamén cando a persona pode ir a solicitala ao centro de salud, pero encontrámonos con casos de que xa non poden ir a solicitala. E entonces, ao mellor entregamos as axudas da Xunta firmadas polo sobriño, pero non é representante legal. Estamos cometendo un fraude. Entendes? E podemos ocasionar un problema. E ao mellor con este poder que a través da sede electrónica da Xunta de Galicia se pode realizar, dándolle simplemente hasta donde queremos que, dándolle poder á persona hasta donde queremos que chegue, pois ao mellor podíamos resolver moitas cousas e despois non encontrarnos ao mellor un montón de trámite de burocracia, ao mellor unha vez falecida esa persona. Vale, non sei se tendes algunha pregunta. No caso da chave 365, se o que dicías antes de que unha persona que xa non pode ir el presencialmente a pedila, non hai maneira de que a persona que convive con ela poida solicitar o seu nome? Pódese facer a través do, pódese facer o certificado digital, que se fai tamén nas dependencias da Seguridade Social, por exemplo, ou nas de tesourería, tamén se pode facer. Vale. Cóntovos uns casos que se nos deron fai uns meses. Querían solicitar a chave 365 porque tiñan problemas cas axudas da Xunta. A persona non podía acudir ao centro de salud. Vale, intentamos facer telemáticamente o certificado digital. Non podes, porque a persona non movía o cuello. Para ese certificado tes que mover a cabeza dunhas certas maneiras que che van indicando a pantalla, non? Claro, ao estar unha persona movéndolle a cabeza para un lado ou outro, pois non detectaba ben a aplicación, entonces non se pudo realizar. Eu nestes casos digo sempre que para min o mellor é un poder para certos trámites, que lle deas á túa persona cuidadora un poder para certos trámites. Non tes que darllo para todo en general na túa vida. Sí, un poder específico para que solo naqueles trámites ante, por exemplo, ante a Xunta de Galicia, que non poda ser ante a Axencia Tributaria, que solo pode ser para aquel trámite na Xunta de Galicia. Pois é o mellor, porque despois Podes especificar os trámites que queres que fagan. Ti podes especificar os trámites que queres que se fagan con ese poder. Sí. Ou se non, ante notario, un poder general que che dá acceso a todo. Isto é moi habitual nos casos, por exemplo, de personas que traballan no mar, mariñeiros, que xa lle dan ás mulleres normalmente un poder general para que podan, mentras que eles están no mar, hai certos trámites que ao mellor teñen que resolver aquí. E suelen dar, encontreime en moitos casos ao longo traballando así, que normalmente sempre teñen un poder para que podan realizar calquera trámite sin eles estar. Algunha pregunta máis? Manuel puxo que el sigue pensando o mismo que cando fixo o testamento vital fai 16 anos, e puxo tamén que el que lle dou o poder notarial á súa muller, de todo. Porque confías nela, é unha moi boa muller, Manuel. Bueno, e ahora sí que nos vamos poñer un pouco máis serios. É un tema do que non me gusta nada falar. Cóstame moito falar, de feito, cando houbo usuarios que mo solicitaron, cóstame moito darlles esta información. É a PAM, é a prestación de axudas para morrer, o que se conoce comúnmente como a eutanasia. Bueno, eu vouvos falar simplemente dos requisitos que e como se solicita. Bueno, tamén creo que, como ben dixeron as miñas compañeiras psicólogas que van vir ao mellor a dar algún apuntamento sobre isto, é unha decisión única e exclusivamente da persona afectada. Nós non podemos decidir por eles. En moitos casos cóstanos moito que leven este trámite, pero é simplemente algo que depende deles, da persona afectada. Neste caso, se tuveran o poder, poderían tomar eles a No, no. É unha decisión personal, única e intransferible a nadie. Vale, solo podes comunicarllo ao teu médico que o escriba, se non o tes no DIP, que o escriba. Hai outras alternativas a PAM, falamos agora delas, vale? Bueno, para poder solicitar a PAM en España hai uns requisitos. Ser maior de edade, ter nacionalidade española ou residencia legal, ou ben un padrón de máis de 12 meses vivindo en España. Máis de 12 meses, quere dicir que tes que ter 12 e un día, porque 12 meses non valería, 12 e un día. Ser capaz e consciente no momento da túa solicitude, coñecer toda a información, ter formuladas as peticións, sufrir unha enfermidade incurable e prestar consentimento antes de recibir a PAM. A PAM pódese recibir de varias maneiras. Unhas delas é a través de pastilla, se a persona pode tragar, ou mediante inyección. Ti no momento que queres solicitar a PAM podes decidir quen queres que sea o teu médico. Pois imagínate que tes moi bo feeling co teu médico de cabeceira. Podes solicitar que sexa el a persona e tamén podes elixir a enfermeira, que pode ser a túa enfermeira de referencia. Sempre que eles non teñan problema, poden ser as persoas que fagan este trámite. Si eles son obxectores de conciencia, será a propia comisión a que nos dea de oficio un médico e un servicio de enfermeiría. Enfermeiría? No, enfermería. Enfermería. Pois o que ten que facer a persona, bueno, fala co seu médico de cabeceira, ou non, pode buscalo anexo na sede da Seguridade Social, encontras todos os trámites de todo o que se debe facer para realizar este trámite. Cubres o formulario, cubres a petición, e tras presentar por rexistro esta petición, en 2 días naturales, este médico ponse en contacto contigo. Tendes unha reunión, nesa reunión el explícache en que consiste, explícache nesa reunión se hai outros cuidados alternativos, como pode ser a sedación paliativa ou cuidados paliativos. Unha vez que deliberan e falan e tal, a persona decide seguir si a persona decide seguir adiante, despois de 15, en 15 días naturales, volves a presentar outra solicitude. Este proceso pode acortarse si o médico considera que ten que ser máis rápido este proceso, eh? Pero se non, un procedimento normal, aos 15 días naturais, volve o médico e volvedes a falar, a deliberar, e explícache que neste punto sí que xa ten que decidir si sí ou si non. Ti en calquera momento podes dicir que non e acabouse, ou podes seguir adiante co proceso, eh? Ti no mismo momento que estea o médico xa para facer o uso deste tratamento, podes decidir, deciden que non ahora mismo. E punto. Podes decidir en todo momento. Tras estes 15 días, como ben dixen, e despois desa petición, volves a deliberar e resólvense dúbidas entre o médico e a persona afectada. Se a persona di que sí, que quere seguir adiante, o médico fai un informe, firma o seu informe en como entendeches todos os procesos, todas as dúbidas e todo, e emite este informe á comisión e bueno, fala ca enfermeira, dicir que sigue adiante este proceso, fala coa comisión, fala coa familia do afectado e sigues adiante con este proceso e ponse o día para poder solicitar isto. O paciente pode elixir se o quere facer nun domicilio, no seu propio domicilio, se o quere facer nun hospital. Sempre pode estar acompañado da súa familia, hasta nese mesmo momento que sucede, pode estar sempre acompañado. Eso, que repetimos unha e outra vez, é algo que é solo da persoa afectada, que non podemos meternos nadie. Non sei se hai algunha pregunta. Se está inscrito no DIP e non se pode facer este proceso, podes adiantar isto se o pon no documento de instruccións previas. Eh? Non é límica que médicos que queren. Pode ser outra alternativa. O médico se reúne contigo, tenche que dar todas as alternativas que existen. Ningunha pregunta, nada. Bueno, pois moitísimas gracias por escoitarme, espero que non vos aburrirades demasiado. E que cando queirades que podedes comunicarnos, sempre dicimos que dende Agaela o que pretendemos é estar desde o inicio da enfermidade hasta a última fase. Pretendemos estar sempre acompañándovos, que non dudedes en chamarnos, aínda que pensedes que é unha pregunta tonta, non dudedes, porque moitas veces estamos aí rumiando con unha cousa e ao mellor cunha simple chamada e arreglamos. Si queredes que os visitemos porque necesitades falar con nós, calquer cousa, moitas veces chamádesnos simplemente para que nós, para que vos escoitemos simplemente. Estamos encantados de que nos chamedes en calquera momento que o precisedes. E nada, eso, como ben dicían as miñas compañeiras, ser un pouco ese barco que vos axuda a navegar en toda esta tormenta. Pois nada, moitas gracias. Bueno, pois moitísimas gracias, Araceli, pola túa exposición, foi super clara, verdad? Bueno, hasta aquí as xornadas de Agaela. Agora, si queredes ou si vos parece, tiñamos previsto facer unha sesión de grupo de apoio. Entón, os que estades online, imos cortar a emisión. Moitísimas gracias por conectarvos e por seguir estas xornadas, que espero que fosen de moita utilidade para todos vós. E o resto que quedamos aquí, si queredes plantexar algunha dúbida, temos aquí ahora a Elena e a Yolanda listas para calquera cousiña que lles queirades plantexar, incluso tamén Araceli, pero bueno, eso, en calquera caso agradecervos a vosa presenza. E que, bueno, que espero vervos en próximas xornadas, que xa estamos pensando nas seguintes. Moitísimas gracias.